O le a fuanga o le tautua si ufonga le tai au fo mo lo to pa ia sa mo ele nei aso. Ia, ma lo le pale, ma lo so i fo manuia. Fo fuanga fo i sa fea ngai mo lo to pa ia ele nei taimi o le aso e tenane fo i mai le tai au. Ia ua ma lo lama le ngā lulue. O le a matanga le nei o le tautua si ufonga le tai au fo. Ia ua o tātou fea ngai fo i le nei vaenga o le aso. Ai o tūlanga masani ai pe ona iai tātou te whaafo i lava le vi inga o lo tātou tua a wai ua te tau lava lea mo i tātou whaisa tātou whaaftai ia mo tātou mafau fau pea i lo nā lofa ia ua mafua i ona o tātou iai pea i nei a wā o le mea moni lava ia a tātou manatu i le soifua ua ave maliu ma le oti o mai ona o wha mai pepesi pe ona leo toe saunga le muai tuli manu ese o le nei larolangi ia o le nei ai tātou te iai pea i le larolangi nei leo na winga o le wha matalanga ia leo iai sisi o tātou o mai e lea se singa le maliu ma le oti ia ona o tātou whaafitai a le tua a wā o lo nā lo wha ua le wha pena i nā i lo tō soifua ma lo mātou wola. Le nganga wha aftaila e le te tau au na tu i tia mo i tātou. A o se anga u fo i ua māsani ai le nei au nanga. E mua i tā pālama tūlia i te tā. I se whai ngā lotu pūpū. I o na wha solo fo i leo por kalame pe o nā to whaina. Ia. E a me tātou te le whapena i fo i le nei aso. E malawina ai mo le nganga wha alo. Whaisa tātou tāpua inga ma sa tātou whainga lotu. Ia, ona o tātou taltala noa ai lea i mea o la le tino nei. Tātou tāpua i atu i le atua.
Ina ua umala ufono i le pō na pō. O soa ne ale au mata i le Facebook. E lua la ia ni vaainga fo i no uturi loa ina i le pō umawai. O le whaamana tuina e le Vatikana. O le malanga whaatupu a le ali o Yesu Keriso i Yerusalema. E pe ona o tātou whaamana tuina fo i le aso sā na nafi, le aso sā o laupama. Atasi ai la ma le live al tangata e suafa ia Ernest Williams. O se tasi fo i o lo o whea lua i lei tūlangi e mai ana ia fo i mōli mau malana wa ainga i tutonu o Yerusalema i le vaitau le nei. O tangata e pe e fōlinga mai va alua na ngā ruenga o lo whai le social media a ngā e le Fox, whatasia e mal ABC News. O le tūlanga lana, ma whai ona maua mai e Ernest Williams i lana kilipi le nana tuana i le Facebook na umata i ana po. Wa u whaalongolongo i ai. O lona tau mawhai lea a mai se whaamatalanga i le upper room po le a whiawhia o pito lunga. Lea za whai ele tali ngā sua muli a Yesu ma ona soo. E pita iane, e o atu seali o Ernest o tapuni le fale. A le vainga matango fie la o lo o ho mai pea i ona po nei. Ia fale o nao na po. O se mea o fofongia lea. O lona winga. E le aise manatu o Israelu. E tu i lalo fale o lo o iaia la tu tala whaasolpito. Ai me se lava ni tala e whaamao nia te le aie le lalolangi o i tonu na wheadua lua i ailo tātou Yesu Keriso manu malo. Whatasi ai la ma le tu whaatasinga i nai o uama na tu vai. O le wheadua lua i a Ernest Williams i lau whanua na wheadua lua i ai mai longa ai tūranga ao lo tātou Yesu manu malo. Ma le mele na tupu i le Vatikana i le asoana nafi. Te tonu o le square. O le matango fie ia. Ao tātou manatu i le liunga e le atua. O le atunu ulea. Manatua foi o le taimi o pōpua ngā o lo tātou ali. O Roma na whataunuina. E ui ai nā fua mai tangata tō tino lava o Yesu aia. Le au sa yuta. Sa e Peru. E pi o le mamafa na pa u i a Roma. Li liua e le atua. O oi le tūlanga e sili o na va ai māua lunga i ai le ekalesia Kerisiano. O le toi whaamanatuina e la tau na whasiotia lo tātou ali. O na taimi tā ua ma o na taimi pa ia a o soifua le soifuanga nei. Sa wa inga le nā mo i tātou i le nei mai aso. Le mai aso o tātou tā ua o le mai aso sa sili. O le mai aso pa ia. O lana malanga whaatupu Yerusalema i le aso ana nafi. No tātou whaitawina ai i tusi ma wha maunga ale au sinopi lau whai e mga ria. O mana tua i leo le tala mareko. O lo le mata au po sifuru malatasi whaitawane lai le mata au po mua e tau le sifuru malatasi. Lua la nai vaenga na u. Muli tai fo i ai na i o mawhauwhonga ina ua o whaitau le tusi lea.
mua. O ila toa ia na pepese maala langa. O le manu i o lātou ofu, ai fola i le ala. O le wha pelepele ina fo i le au whaitonga la au lau o lātou pama. A ua whati ane, ma fola i le ala na fio atu ai le li. Ai mua lai le nā, na tātou mauai. Le au wina atu o le au soo e te tala mai le asini. E se le whai ngofie. Ua o le ase manatu pe ana whapea o se manu o se ainga Samoa. A ua wa aiani tangata e se wo mai te tala ma tau mawhai e ave e au noa ma le whaanoi le ainga e ana le manu. E se le whai ngofie o le tātou mātau atu. I le afuanga o le whasifa o le amatanga o le tala lea. Pa wara whatonunga na tātou maua na tu o Yesu i le au soo na o e te tala ma au mai le asini. Ai ai se isi e whai ane pe e se ai e te tala i le asini. Ana whai ai ua manao i ele ali. Na taunu ulapa. Na iei atangata na tuloina i le fesili le au soo. Na tu atua o le tali malia le loto. O tama ma ave le asini. Ese le whai ngofie. Ai ama natula ia i le wha ngaso longa o le vai aso sa sili le nei. E wha mamaluina e le ekalesia katoliko o le vai aso wha aso sa. O lona winga, o mea umala mai whai, ia awane ngalo i manatu maloto. A whai ai wha mamaluina ma wha alo alongia le aso sa. E te tau au na wha pēnā umaaso o le vai aso se ia o olawa i le aso na maliu ai Yesu. E motu la leo o tangata na o tātou maua. Wha matalanga o i la tauana a alalanga o sana. Ia manuia leo o fio mai le suafa o le li. Ia manuia le malo lo tātou ta mā o tā vita. O sana i mea au pito lunga. E se le matau tia o ia upu. Upu wha ne ne e. Upu e wha aali aile langona mimita, langona fia. Langona ua tumu i le talitonu o le tupu lava lea. A o le mea na tātou mua. Ma le tala ua o tātou iloa. O isi fo i o i lātou. Na o sana leo te tele i na ua fio whatupu lea li Yerusalema. O i lātou fo inana matua i ala langa i le aso tofi na a matai. Whaamasinonga ma pōpua ngā o lo tātou ali. Whaasa tauru ia i a te ia. E matau tia lava. Tātou iaila i le nei vai aso Samoa. Si o tātou mawhau te isi ane ia i tātou. Pe ana whaapea o i tātou na ola mai i le nā mai tau. Pe ana whaapea o Samoa le na tupu ai le mea le na tupu i Jerusalem. Ta fio lai. So tātou māsi asi na te tele. Leanga o ia na lafo ai Yesu. Ele o maua le tusia mareko le upu le nā, ma le whaitau le nā, e moli mawina e nisi o le au whai evangelia. Wa o le urufale atu Yesu le malu sila atu. O na ti ngā i le olo na whinangalo. Ma ia whai ai le sasai mai atu aiti. Ina ua ma ai atu bo ese le whaatulanga ina ma le tausia i Jerusalem o le malu. Le malu na whai e ona tua a. Le malu na tapena e le loto ofo whai taulanga o tā vita. A lea ua whai maana o e whao mea.
fuli lalo lau o e sa fe whaasua i tupe. Ta sasa i fafo manu sa whetangisi ma leo te tele i te tono le malu malu. Tu tuli i fafo. E na watu e whai whataua inga i te tono le malu. Ele i maua ia ma reko pe a whaitau ia i le tusi le nā. Sifutasi le mata upo le o le ma reko. Whai mua e o le sifumatasi. O ina lama la tātou te manatu ai. E se a leo fōfongia. O le tūlanga na o ia Yesu. E te tau fōi ona o tātou whapeane. O i ta fio lai. Masalo o ta italisi sa filo ai o. Pe ana whapea o tātou i sa mo. Lo tupu ele mele. A o le nei awa Yesu. E ao na o tātou tausia. Tausi ma o tātou loto. Wha mau lalo atu le tua. Awa o tātou winga, ma o tātou manatu, ma o tātou wanga o lo whatino i ona pōnei. Ele o nianga, ma ni winga, ma ni a mionga e ātangia mai aise o sana wha maoni. E wi aina o tātou whai, ni ngā luenga lelei. A le maua o e popoto o lo su e le tuspa ia. E le a vea ia ngā luenga lelei e whao laina i tātou. O le isi a mea matautia na tupu, pe iau na tāua. O le whorwhoranga ala uri e tō ruia na o e te tala mai le manu. La le whorwhoranga. A mai au na toi whaafo i mai lea. E pi e whaale o manino lelei tustusinga ai la tau o lo tusia talai ai le tuspa ia. E mese lama i le whenga inga fau. Pe na tau usi la le au so o i le tō rua i le upule nā. Ioi. Ai a whapea o tātou fo. Whitau i le leia ma le tū ma le anga Samoa. Ai adus whe au, toi fo e tau ma le tali. Se le matongo fio le nā tū ma le nā anga i tātou. A wālo na winga a whapea. O le isi le tō a whaina toi wha fo i. E le au so o ye tō lua. Le a sini e pe o na o la tau tino i tangata na Fesiliane. A tonu la o nisi o la uso o ia tātou te tupunga mai ai. O wai te taua, o na o tātou toi fo'i e tuli loa folanga na whai. E le ise se fo'i folanga le a Yesu Keriso, maana whetalainga. E na ua Fesiliane le moto tangata e mise lau farsaio. Le malu le nei. E ova ma le fase furu tausanga o fausia o mātou tama. Ina ua whetalai atu Yesu. Ta lepe i lalo le nei malu. O te toi whaia i aso e tolu. O lo o anga i le wa ai wha le tino. Ale au farasaio ma le utusi upu mai lātou. O e mautofi o sai uta. I malu wha le tino. Nei o lo a mai pa ia lava le whetalai ngā Yesu. Wha te tau i o tātou loto. A tātou manino a tō toa le tūlanga le tau singa o le niwa i asasi. Ona o tātou a vea fo i leo i tātou. Mai e tātou te whaanoa noa ina se whaanoa noa lilo. I tu tonu o tātou loto. Ma o tātou o ese ai ma le moto o tangata na ālalanga. Whaasa tauro. Kawaina e manuia lau sa valinga Samoa. Ma le pale whiangai ai o tātou loto. Tātou te mawhauwhauro loto ai ma whaanoa noa li lilo ai o tātou manatu. I pōpō ngā o lo tātou o li whaola o le āngā tu iai. A mamailia.
O le moe fau e totongo ani. Ina ua o tātou aulia. Le aso sā o le toitu. Ona o tātou ala langa aile. O sana. I le o fia mai i le suafa o le. Tātou ifo ma te talo. Silsili ese lava le atua. La mātou whaalongo i tala o le whaoletanga na e tapena. O la mātou whaaftaila. Ina ua o mātou maua i tala mātou ngofie. Ina ua o mātou whaitau i aua fionga pa ia le ali. Ma o mātou maninoi. E le i whaatangata pena e la ua fio le whaoletanga. Whaaftail tamai. Whaaftail. A mai e la ua fio le to malia i o mātou loto. A wā a whaapea mātou te whaanoa noa i na ua oti o mātou mātua. A whaina o mai ai mātou se whaanoa noa i na ua mātou whaalongo ua oti ni se pele i o mātou loto. Tau whauna o i ai mātou. Lea langona. Ina ua mātou manino. Leo i mātou lama o tangata na mafuai o na maliu lo walo. Ma i o mātou whaanoa noa ai le li. Awa e muri ai. E te li ua o mātou whaanoa noa. E le oli na ua manu malo. Loa lofa tu noa le li e ala mai a keriso. Whaftai. A maia lea tuai. E whai mō i mātou i le nei vai aso pa ia. E whai mō mātou langona e tawamu. Mai o mātou whamauni ai. Mātou te ala langa ai i le alofa o la ufio. Pe a ma vai atu popo ngā ma whaanono. O sana, i le tai au fau na toi tū manu malo ma ieilu wala. Vi ia lama oe le li. Ma ia sanga vi ia pea oe whaamavau. Whaamavau lapa. Ono Iesu le li o le toi tū manu malo o mātou te talo atu e. Amen. To
tula tātou tāpu inga pupu, ia hero maia. Pa ia o le tunu, te nane foi o mamae ma paanga e masani ai le nei au nanga, ia, o au tau au ona nei o soi fuaina, ia, ma le fionga le whaatonu o leo lo tai le soa, le sunga la wa o ia tu ila e pasua whaaftai sua. Ia o le a tātou mafutatu, ia mo le nei whai tu la o le tutua, al si ufonga o le tai au fau le nei yaso. O le ngang wha aloalo mātou te whawhelo i atuai. Ia i lātou umalava, ua mafuta mai i le nei vaenga a mata o le tātou whelo inga i le nei yaso, ma le porkalame al saafi al whai oa, ia mātou te whaatalofa atuai le nganga wha aloalo, tālofa nama. Ia le ngatai lea, ia, o le whaangaloina, le pa ia o lo tātou atunu. A fifio mpapa au i atunu ese o le lalolangi o lo saili malo ai. Ma wa vea ma o lātou no fuanga mautu i le nei vai tau. Ia, ono wha moenga o ngā, ma wha moenga sili. Ia, ua a inga. Ngata i leo whanau. Ia, e whaafeilo ia tua i loutou pa ia ma loutou ma malu. Lo tātou atunu i Samoa i ona tā whatoru te tele o na pa ia ma o na whaingatā. Ia, mātou te whaafeilo ia tua i le nganga whaaloalo. E whaingatā o na o mātou apotauina ia sā ma whaingatā. Ia, ina ne i o mātou le au iai. Ia, o na vea lea ma lape o le ni au unanga e tarua ina o mātou whapeane. Ia, o pa ia ma whaingatā. Wā, o tau o ainga ma tama, o tama foi ma o lātou ainga. Sunga leusonga ia tu mua ma pule. O i tu au ma lātou ainga le tai ma le vaa o fono ti. Ia, tālofa lapa. Ma lole soifua manuia ma le langi e mama. Whape foi o nao mātou whaafeilo i atu. Ia, pa ia ia sua ma le vai whanua. Fo mai tūlangi, sa ole masale au mua, ma le launiu na sa e lua. Ia, pa ia tau se tama mātutua. Tālofa lama. Pe foi o na whaafeilo i atu. Ia, wā, le motu sā. A fio ali fatui. Ia, te o le mauputasi. Te nane foi le au wā o to mo le whare manua. Tā lofa, mā lolo soifua manuia. Mā tau te le whaangaloina foi le tu vai o le tala le lei, whaafeilo i atuai i tama whaasau o le langi. Pa ia i lau whainga luenga tutofia le tua. Whata whaitaulanga ese, ma whata whaitaulanga e fia i lo tātua tunu. Ia, mā lo u maua. Ia, tātou ai lau ia le anga le lei ma le lofa o le atua i lo tau soifua ngāru due. Lo o tau tālo sia ina lo tātou atunu i o tau whaiva tālo. Ia, ina ia soifua māta tau i le atua. Ia, o tātou iai fo i le nei vai tau sili. Ia, i fina ngalo maloto o tangata kerisiano uma mai tali tonu i le lofa o lo tātou tua. Mātou te whaafeiloa i atua i la nganga whaaloalo, tālofa lava. I le ngata fo i lea, ia, o pa ia whaale malo. Whaafeiloa i atua i ta i o whainga malo na lua. Ia, o whainga malo tuila manua ia Amerika Samoa. Ia, ai tēnane fo i whainga malo. Ia, ale malo tuto tasi o lo tātou tunu i Samoa, tālofa lava. Lo le ngā lulue. Lo le tau atai, ia i vaenga te tasi o au nanga, ia, mātou te whaafeiloa i atua i le nganga whaaloalo. Ma tō tausi o le tātou tunu, ua whaalangina i nei ona pō, ia, o le au lau wao sina, ia, mātou te whaafeiloa i ma whaatalo whātu. Mālo te talo, mālo le tāpuai, ia, o alo ai le lau te lenga o au ainga, ia, i tiu te whai e pe o na tautua i nai,
ia au tau le au mātutua. Ia, o sa mātu whawhelo ia tule i loutou pa ia e alo mai ia. Tātou porkalame o le nei aso, ia o le a whaasilsilatu, ia pe a mai o le pese lea o le a tai nātu mo utou umalawa, ia nau tātou amataina whaatasi le nei tautua. Simari whafu. O le ua whaailoa mai e le wati. Toi roas full minuto an tano al fitu. Por kalame fofoina le saafia le whai oa le nei aso. Ia o le a tau mawhaila mai. Tau sa ili se taimi muli ane. Mo le tātou por kalame pe on masani ai whaaleang nuu. O tā ua o le saafia le whai oa. Awa ua malo tia foi lo tātou whalewale si nei le nei aso. Nei si foi o ta mali o le atunu. O tau mawhai atu i na ia ofi i whainga upu whai o malo, whatem karasi e peo na iei lo tātou atunu. Ia, o le la ua ta pena mai ai le awhionga ia toi lupe pou muli nuku ono semo. O se soi whai pule wha aolioli mo le i tu malo whapalota o whale a lili mua. O lo tātou malo le nā i le nei fiafi le i tu lai fitu. Taimi whapasifika i le nei tūlangi i California Saute i le Ayo Long Beach o lo mātou tautua atuai. Ia a o le i tu lale nā e whā i Samoa. O le a mauai ia le avanoa ia e whataltala noa i foi le sui whai pule whaarioli. Ia i niana tā penanga foi. Ia a o le a se mafuanga ua e ai le tō whā i lona whenangalo. Ina ia ausia lea
tūlanga maualunga o soifua tautua. E wa manatua ile ni tofi o le whaipule. Ia, e lo tātou atunu i Samoa. O ele o se tūlanga e whaingo fion ta pena i eisi. O se tūlanga e whainga tā. O ta ua le vaenga e leo se tūlanga whaingo fio o le tūlanga e whainga tā. O se tofi e whainga tā o na ausia. Leanga e le whaia i sota loto. E le peifo o le tele o ngā luenga e whailau tusi apalai. Na lafo lea. Ia vala au mai le temi o le whaatalitali noanga po le interview. Ia e te aluatu se ia pena o se to tolu a to fa to lima nisi o la whaatalitali noina. Ia po le to tolu foi. Ia. O ina aeta pena maia ia le whaai unga o pētalia malele talia o lau tāro sanga na tustusia. A le tofi la leo. Ele ai a to le titi ale tu malo e whaia le tonu pētalia o e tu tonu e vema o la tu sui le mauta o le palimene. Ia, po le to afe. A nisi ai tu malo e o vatu. O ila taulana. Ia. E ilo ina lau talo sanga lea ua levana e tu alangai. E ilo ina uanga vaa. Me umafa pena. Ia matalia aloa ia oe te alu te ngalue mo ila tau. A o leisi tu e whaingatai. Leanga e fōringa mai e peie e whapeia se manatu. E ui na whapeane le tala e malo whatem karasi lo tātua tunu o Samoa. A tātou manino a malama i le whatino ina o awala e ta pena ai le tangata mo le tofi. E ala lea i le whatosina po le whainga o le campaign. E le ai e matua whainga tā lava. Aisea. Le angai o le aua tātou maua wha maunga maua tātou wha longo fo i leo ma upu. O i lātou o lo ave pe iai le wha alo nisi ma o lātou wha peane o le palimia o le atuno. O tau te tala ma saunoa mai. Ia o le teimiale nei ua te tau na wha tau le palota. E le elo ni upu e whai e soe fuaina, pe whatu e soe fuaina upu ia. Nei langa o le ata tau te manino i lungo whataltanoanga ma porkalame. Ia i upu ia. Na tau tala mai e ia le sa avean pale mia i le 5 tausanga ua mawai. Tātou manatu la ia tūlanga. O lona winga ala i titi la a whapea e le mawhai o na whaatonu ina le whainga o le campaign i le malo tuto o tasi o Samoa. Ma toi whaatūranga le lei, ma ia ta pena i se awala le soli tūla fono i le whaatino ina o le whaatosina. Ia o lona winga o le waai iai ala i titi le tupe ta pena i le campaign na seisi ua fia avea ma whaipule. Ia o le mata nga i le lua se lau le tolu se lau wafe. Po le ova atu fo. Langa le ata atu te maua i wha amatalanga. Ia tufa ngā tupe i e whai. A whai ana ngangana mai e le tai o le pāti, le vaenga wha upu whai le. E lau vivilu mai nei nisi e whapea e te tau au na toi tūlai mai o na ngā luenga le leisa o lātou whaia. Ia malwha upunga le nai tau tala ngā luenga. A whai ala o le tūlanga lea o le a whai. Ia alo na winga e o atu e leisi whai ngā pālota i luma atu. Pea uma fo le 5 tausanga lea o le a ori o li mai. Ia alo na winga o le a taunga tā atu fo. Po le savalivalia i lunga i le afa miliona e tapena i le campaign a leisi. O le mafuanga le na o le whaamatalanga i le whai ngofie. Peila o na tau mawhai si pātia wai ai nei. Ia e tau whaatūlanga atu
le whainga tonu o le campaign e tauna iai. Alua e tūlanga whaatūla whanoina o malo o le lalong langi nei ma. Io na o tātou manino a leo. E le ai a malosi le tūle inga ma le wha amara malama o mea io. E ia le teime pula ai mata o lo tātou tunu ma wha peane o le mkua wha le kongunga o le mea lenga sa wisa mua mai le amatanga. Leanga fo e pe e na amatana tuto tasi mai tātou ele i masani il tūranga lea. E pisa ma fo i teimi o nai tua au mawai e nā saina mai le urua i malo tuto tasi o i tātou. Le vai tau le nā sa whai a whiliwhilinga na o e u mia suafa matai. E pia e whapena. A lava tau mawha matele pua ama povia le tangata ua fia whaipule e lau i le tu malo. O campaign alena. E le iaini tupe tufa. Mono atu i nai tō ina. Ia e pita ila nei ona po. Ia o le matua i wha le tonua. O le mafuanga fo ilale nae pe i whapena i se manatu. I le whaingofie le tapena i nei vaenga o meo whaipule i lutatu utinu. A tuk mai fo ila ia o onga whakerisiano e alai a o onga le tuspaia. E matua le kerisiano lava. Ia o le atunu o tātou whai mai o le atunu lotu. O le atunu e wha mai le atua. A le pe fōringa mai e mafua ma wha ma mawha e o na taitai le tūranga lea. O le whaatino o tū manga e le kerisiano. Ia. Whatua iai so fina ngalo i le tūranga. Ai tātou mawhau atili pe iai. Le anga e leisi, po leisi le mea nā laina to e tolo mai whai ngā pālota e le vai tun, e le vai aso tonu le nei o le vai aso sasili. Le Holy Week. Ia ina ia a vea fuanga e lo loto ai le tapena ina o le tofā ma le whautautanga. Awa o le tapena ina o le soifua wha le nganga o le tangata e fia pale i le malo e wha mawau. E le ia fio mai ke riso e masitanga po ni container tupe e wha tau ai. Lou soifua whaitalia ina ia e li liu mai i le tāla inga ma wholofola ina o lona whina ngalo mo le ma mana ai o ngā ruenga ronta mā o lo tātu o tua. Ne ai. Wha tau lava i lona toto. Wha tau i lona tino. Wha ma momoina ma wha maringina. Ia. O le me whaifua. Ta walana sa ili lo loto i eile tō wha ai la tō fo i o lo mafi e whaile mea o le wha tau o le aia te tau o le tangata i le tupe. E na ia muli atu i mea se o lo loto i ai. O le tūlanga ale na e te tau o na wha mafa i ai le fina ngalo mo le whainga o le whilwhilinga. Ia e toi whafonga mai le isi pesele nei. Ia, tātou te sanga mawhau atili ai pē i le nei vai aso. Ai teina ne wha o le nei aso. Se io ua lua tu ta te tala apa au e ole tai tai au se io ulele atu ai lunga au ele anga sole watu ai mai ole manu au e iala upele upele ia e mana
to e te paitua. Te ai dio ni o walo whaanga wha mole mole pu e mai so ata se I whailea ma waila au I lo uanganga. Pe e te kisi si o limalia I whaalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le maafi. E iala upele, iala upele, e iala upele, ia e mana tua o le awala e vala lua, a e savali awane I e to e te paitua. Mole mole pu e mai so ata se I whailea ma waila au I lo anganga. Pe e te kisi si oli malia I whaalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le ropati. E iala upele, e iala upele, iala upele ia e mana tua o le awala e vala lua a e savali awane I e to e te paitua. E iala upele, e iala upele, e iala upele ia e mana tua o le awala e vala lua a e savali awane I e to e te paitua. Ia o le whawhiwhianga na mai le whionga ia fua matu whana nā Jerome Cray. Ia e pe o nou tau whaafonga mai ai. Toi 5 minuto na tāne o le fitu. E pe ia o na whaasilsilatu le teimi o mamai. Tā le fitu, ia o le tātou mālo fo I whataltanoina I le nei vai aso. I le nei aso. Ia lea whionga ia toi lupe po muri nuku o no semo. O le whionga ia toi lupe. Ia o se sui whaipule wha o leoli. O lo o tamo e mai ma I lalo le wha malu o le maenga wha upwhai o le wha tuatua I le tua sa mo watasi. Ia mo se sui whaipule I le whainga whilwhiringa o lo lumana I nei I tu malo whale a lili no mela mua mua. E whawheiloa I mwhatalo whātu I le paia o le atunu. Te nane o wōma mai ale ni o unanga o mafuta mai. Ia, tālofa lava. O au tau saunuanga whawheiloa I mai le tautua al si ufonga le tai o whau I le ni aso. Ia, e te nane fo I au tau whamanuia. Ia, ole lava lea. Ngona le loto whamaulalo. Ia, e te nane fo I le ititi le nganga whaftai. E tu sai o ia vaenga. E pe ona o tau sau noa mai ai. Ia, ma o tātou wheiloa iai. Ia, o le nganga whaftai fo I lea. E pe ona mātou māuatu. Ia, ma vivi ia I le tua ono lona le tu la fo ina o lautou whaulaunga mai tātou uma. Le iau o tātou au lia mai. Ia, le nei vai aso sa sili po le vai aso pa ia. Ia, o le whamanatuina o le e seta I le ni tausanga. Lua afe, lua se furu ma le tasi. Ia, a o lo mau lunga pia fo I le au ina o le masina I lutu soifua. Tautua, soifua au auna.
ia e so se matata e so se faiva o lo o tau puna punau ma tau tuaina ai le tua e alai faiva ua ia ofo ina atu mo lo tu soifua. E le ngata lea ia oni vaenga le lei foi lea wani wha manuianga wha ale tino ia wale tau singa o ainga. Tau tuaina o e kalesia e tainane o nuu ia malo tātou malo fo. Whaasopolia lava lea langona i vai panoa ese mātunu ese o le larulangi ia o lo o tau a fion papa au manopia iai i le nei vai tau o le soifua. Tūranga whapena wai le ngata o le whianga iai ma whainga tāwho i o atunu ese o lo tau a fio ai ia ai o lo tau whaatinoina lava tū manga sayuta ia sisi lava le wha malama ma wa ai le tūrangi o lo ta oto ai le atunu e pele i whinangalo ia ma tautua ai tau malele i ai ia wale li ma vai ma le atina enga whai o nai o tātou ainga o lo no pia i pea ma fio i lau whanua o tātou tofi i lo tātou atunu. Ia e toi whaafeilo ia toi la nganga whaalualo tupu mai e o le atunu e te nani whai o le tupapa ia i le tupao ta mai tae e whainta o tau whalitua ma tausi msa o ao ta mai tae. Ia ma toi whaafeilo ia toi la nganga whaalualo talofa lava. Olo o tau mwhaipe tau whaafso tae la tātou malo ia o leo ua toi o ni nai se kone ia on tāle o le tūlai fitu e pe on fuafuaina o le fitu i Samoa ia i le nei tūlangi, tāle fitu i le nei i tūlangi o lo mātu tautua i nā tuai lo tau pa ia o le tūlale nā e fitu i lo tātua tunu i Samoa. Mō lo tō silfia o le tū mālo whapalota o whale alili no mela mua e au fiai o fioanga ia o malai malu, o matautu, o piu, o poutasi, sātalo, tawhatafa, ma wawai. Ia. E whaisi si maa ufa fo il whaatūlangana o fioanga o li tū mālo lea. Mai pei fōringa mai o lo i aile nu o lo o misi a malanga atu ia pia, anga i atu i tiavi pe a whai e uia ala ia. Ia, o na tau atu lea le manga tolu i nai si umu. Ia o na anga male lea o le aanga i whale alili. Ia, e umaloa ia nu tō pito o le atu si umu i nai sa anga. Ia o na whea ngai lo lea ma le vai vau. Nā olo i haile tonga la au e whai eilau papa le ofisa o whatoanga, tonga la au le malo. Ia no o tulole i le awhio anga mua lamba o le atu whale alili i sa le ilua. So atu aile ma poutasi, ia, mwha solo atu. A lela o te tilo atu i le lisi o whio anga i e sau i whale alili mua. E le o la vea mai i vau vai, a ia sa le ilua. Ia te le ilua la po whea le whale alili le pipi i e sa le ilua. Ia o le amanino lava i se whilo inga fo i ma le tātou malo pe a maua i se whaamatalanga moni le tūlanga. Ia o ana toi whasilingia ia se e mai le manino i tūlanga ia. Fōringa mai la tasi lua tōru whāle. Ia e fitu o whio anga ia i nei o lo vea i le whaatūlangana o whale alini mua. I o lona winga o isi o le isi tū o whale alili, nai tā ua whale alili lua. I lona winga pe a mata atu i sātalo. Se ia taua i salani. Ia me whaasoloanga i uta isi, nu tua uta nā o le atu whale alili. Ia, ai, le maua lava le manino i ai, o lo tau mwhaipe whaafso tai, le tātou malo. Ia, ala atoe, tātou le isia tātou peselea.
ia o tali ai le feilo i mai o le tātou malo o le nia fiafi. Ele
Ia, o le nasa autou whaafonga mai, ia i le si ufafonga fo i onisi o le IPP se fau i le nei fo i tatalu fau, ia le sunga ia lau vale sua. Ia e whaapea le whaamitalanga o lo o papa au le le IPC se vaenga o Ausitalia. Ia, a o le la ua tula i mail tātou teimi waiva minute te ainei le tula i fitu. Ia a o lo tau whaafso ta ia tupea le tātou malo i le nei teimi. Talofa le. Ia, talofa o toi lupe. Ia, o nei. Ia. Nga whalo alu. Ua le lei, o le mesile le ua ma watu lau fionga. Ia. Ai. Se ono sai mai lama toi lupe. Whaftai lau fionga. Ia, pa ia o lau whaafonga sa mo o lo fita mai mo mai. Ia atonu o le ua to ai tonu mai le tātou malo e pe on tā whaasilsila tu le teime o mawai. Ia le tātou malo fo i le neia fiafi o le fionga i le ali i whaipule whaalioli. Ia mo le sa i lia fo i sui whaipule o le tu malo whapalota whale alili mua mua o tau wā mai. Ia i lalo le whaamalu o le paenga whaupwhai o le whaatutua i le atua sa mua uatasi. Ia, o lea o lo tau mwhaipea le songa e atu i la epa. Ia whaalau le lia ia tūlanga uma o lo tātou whenga iai ma lo tātou malo. Ia, ai o le whautuanga masani lava sa moa i loutou pa ia ma loutou mamalu. Ia, e lea o ia e laupu ata ma whainga. O le whaao ioi lava ma le whaao lolo ma au i loutou whinangalo whaatamari. Ia, se i tautua nā lava le ngangana e whao ngaina. Ia, po o le langolango, po le langolango. Ia whaatamari o na whai o le whaiba. Ai, usi mai al whaafonga sa moa, ia o le a tau mwhai atu se mātou whilo inga ma le tātou malo. Ia le whionga ia toi lupe. Pau mule nuku o no semo. Ia i le nei vaenga o la tātou porkalame. Ma le nganga whaalualo lava i lau whionga toi lupe. Ia, mai ane le whaafonga fo i le tātou o tenu. Wha mole mole o le whia maa watu. Ia, se ata fo i o lau whionga. Pe mwhai on whaaolane lau camera. I wha mole mole lava. Ia, le lau maa watu. Ia, aloia le tāpo inga Samoa, ia o le nei wa fio mai la tātou malo, ia ma o le anga ilo iai le whaatalitanoanga. Ia o le nganga whaaloalo, i lau fionga le whaipule whaolioli, lau fionga toi lupe pou ono semo, ia e whaafei loa ia tuai, i le nganga whaaloalo, a vele leo so e foina e whaima whonga tau mole o le sauwha inga a le si ufafonga o le tai o fau, ia e whaafei loa ia tuai i lau fionga, i tu sa fo o le tātou maafutanga i le ne iaso o lo ma waalua ma le sunga ia tu ila epa, ia awa le nei whaatanoanga, ia ma le nganga whaalalo e whaatalo whatuai, ma lolo so i fua manuia, ma lolo le pale i whi au o le ne iaso. Ia, whaatai lau talenga sua foina, o le whaafei loa i malua laurina, o au nei e ia tātou te mafuta i lungo le ala leo a mesele whaafonga tāpua i se tātou atunu. Ia, leo no hoi lele, leo whionga e whaataro whatuai. Ia i le pa ia lasi, ia o sa mo whaafonga. I mai maunga te tele se pa ua maunga iti. Ia i le tupu mai e te mali i mwhai launga, mai se foi ia le pule na lua i sa au me te maitai, wharitua ma tausi. Mai se tinifu, ia mala tātou walu ma whanau o Samoa, e pa au i tu e fio le nei larolangi. Ma lo le soi fo manuia, ma lo le folau, ma lo fo le tāpuai,
whaawitai lo tō tunu. Ia ele mawhai lava na tuolo tō nofu te talo. Ia wala tātou o tunu. Ia sa mova whiroi whai i lau whionga. Lau talainga e meise whionga le. Lalo malitoa. Ia tu lep. Ia malo le. Se whumanuia le nei tuasu. Malo voi le. Langi mama. Tātou tau whai wha malo lava. Vai ane. Tai. Le tanoa sāu noa i lau whionga. Toi lupe. Ia. Amataia le tātou whilo inga. E wia ina ua whaafonga fo i la tunu o tā whaasilasila. Suafa fo i o lau whionga. Ia ai. Tele lava o tātou tunu. Ia. Le whiloa i ma lau whionga pe masani fo i. Ia, tātou amataia se mai sau nuanga i le vaenga o lo soifua, ia, se vaenga o le atunu una e soifua neai, ia, ma ai tainane foi o tūlanga whalea o onga, ma ni tūlanga na ausia e tau mawhai foi, ia, e o mai le nei taimi na ua iai le tō wha foi, ma ua ae, ia, e fia vea oe ma au au na uale tu malo. Ma le ngang wha aloalo tō rupe. Pastai, su malo, su foina. Ya, jangan fa lolo. Wa ole. Ole te lo foi fiau. Mani. Ya, o yone malate on semo. Ya, sa kan lui la uai. I asili tutuila ia mavavai. Fala lidi, ya. Ai no wole furi nu leo o sanapu sanga lu ai ia ma tu alo tama ia sanapu eru te yo ina full tolo to sang ia le se vai pano le avião te le yo ia ia te ia fa o tu pua ia sa o ili tulanga da o ina. Ya, sa wa ongai, ya onga laiti apia primary. Ya, fa solo tuai le fifi intermediate, se ya o tuai le Coliseo Samoa. Ya, sa ma o de universite UPY. Ya, sa o skosipi fiti. Ya, ila mutango o skosipi la maro Samoa, sa o skosipi fiti. Mole fatu sang. Ja, mo ele fai longo le Bachelor of Science in Physique male, Physics and Maths. Ja, o tu scosi foi Australia. Vea uma engineer, civil engineer. Ja. Ole tulanga la o onga. Ja, o male Masters of Engineering. Ja, in the University of New South Wales. Ja, Australia, Sydney. Ia tu langa le ngal wenga. Ia. O sa o amata sa fa ya onga la amatango ngal wenga le. Amatang le ivas fu ma sa o fa ya onga. Ia e utilito ya lu e sipira I fit e mo wari. Ilo foi mai fit, eu sa lo foi o fa ngal wenga public works. Ngalo mo tolu sang. Walo le fa engineer. Ja, in civil engineering. Foi mai lo o foi galunga Australia, foi full to sanga. Ja, mai le mal fai o tu mal wa sufa. Lo tu foi mai lo sufa. Eu sa lo sa o va ele. Le tanga lo le puma. Puma la tutte. Le buleta ulanga. Ja, le pulemo urban planning and agency. Ja. Ai le lua fese full one. Am tang love suon ia sa o se ai ma ia le public works le vem policidia le tanga ngal wega al malo ia se ia mai edwaf suvat ia was suvalu nei time ia lo fai ala wa ngal wega lo business Australia ia me tau mafai le lo tau mafai ai nei ia foi ngol mo o fai o malo ia eu se talatu na ia onga o wow ia o lo tama ia o fasto mal fale ali
malai malu fale alili ia mal fastouta ia o lo matai ai le matai sua i fastouta ia o lo tina ia o le safotu ia ma le lotu ma le vavau i lo tufanga o lo matai tango i safotu ia matai tuau i mari ia i vavau ia mfangali foi lo matai ai le matai o le tala o li i fangali ia au matai foi la famsanga i fastotai Mari. ia mal to lupe i potas ia mal mau i tele i malai man ia ole talanga le na tonu roa ta fai atuna ane fa fu Malo tanua e lau fionga toi lupe. Ia, o le ua longo maua e le whaafonga anga turi manu e wha. O le lalolangi nei o loo a fion papa au aina i o tātou tangata. Anga waa fo i o lau a fionga. E le sui fai pule wha au lioli. Ia, e le ai e langona fo i le mita le anga e a tu whai a isesi tu ia i lo soi fua wha le anganga. E ala i le tautua na i o tua a. Ia le ngata fo i lea mai ai o grandparents. Ia o oi o le tama sa fata na totongo a e ma fuafuane le soifua. Ia i le a fio anga o anapu ma le to lima. O li, ia tenane fo i maupu ma tuinga le awa le whaare tolu ma ai ngai lua. Ia o le kamasa ngapu. Ia o le tamalo fo i le te lua tala noa. Ia, ka pisi mai fo ngai ula ulu i ngai le ngao si o kakungu. Mai ia fa malulu atu le tatou au fia sa mo poto mai le siu fonga le tai fo mo lan tautua ia ono sa lo ye se fa le tonu i le device le tatou malo ia ua motusia mai ai le tatou whelo inga ia ai fa aololo ma au pea i le fitata pua i ma le whaafonga ia lava papale ma mau mai pea le tok vai o no sai ia o nei fa pea lavanga le teknolosi le nei vai tau o lo felele ai lava foi o ta fale ma i la tau foi o lo polo fesa i le vaenga o le tau mawhai ta lepe se fa moe ia po i la tau foi o lo fa le ngaina i tu langa fa pea si la fia le i la tau e le ngana peritania ia o le au hekas a tono tu langa fa pena ba viaun tau i manatu ma faufaunga ia ai e pe ona o tau whaafonga atu sa unua la tatu malo i ona anga va a mata mai lava i nai a mata matai na o lona soifua o oina ma lifa o le fifi kolisio Samoa ia o ala umana na uie se ona anti leo lo tato mafuta o tiltilo ato lo tato mafuta talo falongo vi ia atonu na ngata le ta feilo inga ile se vai meo le a fe se lau iwa malu po le iwa fitu ta feilo ia ina ile malanga la mato o sivana po e manatua ai fa aftai le tua le nai manuia lo soifua longo vi ia o wala umala ia pe ona o ia fo e longo vi ia le na asa mai fo le soifua o ino se ona nephew o la tatu malo ile ni fiafi o tua a o le fionga ia toi lupi ia po ona grandparents ia o fai fi au ia o se o matou nuu i sa napu i ona po mamai ele ngalo ia Filipo ma emi
le anga na ma ingi e fo inga yoka vai le mautofu o le lo matu a le toina. Ia, o le uru matua la po le li o ainga i le sunga le whawhianga inga ia Filipo ma le whare tua ia Emi. Ia o le sunga ia Ioane. Le alai soifua mai ai le tātou malo i le ni vai tau. Tua aale na o toi lupe. Sa whaiwhi au fo i la Ioane. O tūlanga i a o oina, ia. La anu manino lau tau whaafonga anga. O se tangata o lo whea loa ima e tā ua ele ni atunu, ia. E lea i le la iti whaasi pepa la e whea loa ima kamalo. Ia oe. Ia, o tūlanga i ngā luenga, ia. E ma e ufo soi fua tau tua. E lava na o a il tūlanga e whaauluulu i ai pia vea ma CEO. O mata ngā luenga o ngā luenga o lo tātua tunu. Mana tula i ai leisi o nā ngā waale nāe mawai lo na whaailonga. O le, ia, o le civil engineering. O ngā waa whapeolo muna o mia pēr lo tātua tunu ui nei vai tau. Manatu i ai le whaaleanga ina o le taulanga pe a kokongi ngai maa uru uru. O le poto le o lo mana mia e lo tātua tu. Ia, toi whawhelo i atu, e lo fionga, toi lupe tu sai fo e o le, ia, ono o le motu sia o le tātua fsota inga. Ia, ai, mo le atu le nganga whaftai tu sai fo e o saunuanga, ai, tu langa fo i na au sia e lo soifua o ina e tainane fo i o anga va ese i mata ngā luenga mato mai na whaali i le whatinoina o le tautua. Le a ulonga maua e whaafonga anga le tātua tunu. Ai, peia o na amataina lau saunuanga i le tūlanga fo i o iti lo soifua o tau amatamata a e le tūlanga o ina. Ia, e le ai e langona le loto maulalo fo i le tātou maafutanga o nei pese i e langona fo i le mita. Ia wa a manatu i le ngā luenga na i o grandparents. Ia, le sunga ia Filipo ma silo matua o Emi. Ia, o matua whaalea ngangan na pea na uta ua i la utala nei ia i le au whaafonga. Ia ngā maingi fo i si o pākua le mau kofu o le ko inga. Ia, malango nai le mita. Ia, wa e ui ai le vanu fo i ma le maurulunga o sa mau whaingata. Ia, a le mea monia. Ia, o oia o le tamba o le lau ele i sa fata o le sa nap. Ia, mo le toila nganga whaaftai o no ia vaenga e pe ona e sa unoa iai. O le momoli mai ano whaanga o si o anti alonga vi. O lo o mai mua mai ma mata mai ma whaafonga mai. Ia tu sai o le tātou whelo inga i le nia fiafi toi lupe. Ma ua le wha moe ma le tō whai la o fionga. A wane wha wina pea o le soifua tautua. Le ana au sia le tūlanga māulunga. Ve ai oe ma CEO se tasi fo o mtanga ruenga i longa o lo tātua tunu. Le ofisa o ngā ruenga. Ai le ua manatu ane. Le o le awa e manatu si tia le tūlanga. Ia pe a fua i tofi. O wā i rewa ai ngā ia wha tātou soifuanga nei. E whai pule lor kangaka o resi lea kofi māulunga o se. Wa au sia e le soifuanga rui. Ia. Se i whai a se saunoanga toi lupe. O lea lava se wha au sofianga o lo finangalo. Ua e ai le tofa. Ina ia avea lau fionga mwhai pule o whale alili mua. Ia. Wawtai lau talainga. Ia. E le nganga
maulalo male amle atu tatu atu ona motusia ia te tono la le faina le ia tu sai mo fa fisidi peana on sauno ia lau talaina talai foi ia lau fa utang sanga lua il malo I to finga le lei to finga maulunga il malo Male peano vai atu sulu to sanga o Australia ia ana ngang to foi mai to tuosi to no ia ole nganga maulunga ia upanga ole o se fuma le ola ana le tuas ia to tuosi to no ai fuala ile mai le lua festival fa no to foi mai ai o mai le lua festival va ele umi na ole na fato sang ai fa motu la service ia long voi le pose lilo ile mamalo la tunu uma tulanga foi sai ai ia ile telefone yo lo fonga ma tulanga na ia me se ale fenga malolo ia il terminei fa tunu mai o fenga luenga ile puma tele yo seleni tele yo nga luenga o seleni mo nga luenga a me se foi ia tunu lofi mai isa ili o le ale fina ngalo sa mo le lumana ile tule le planning pero inana na ia ile la ngona ia ta ua le role ale puma planning and urban management agency petai ina ua moala vanoa me ia ile public works ai mal fa no le fa ngat tawina o le telo yese leni nga luenga ya on fatino lo talainga nasa o pule foi o public works sa fa itono tender sport so la le tender sport en malo ai le pule le porsilio le o so nga luenga porsilio tupe o le minstau tupe ma le minstau nga luenga ma lo ye sili ma tau ye tono public works o tono tender sport al malo ma sa uva ai mal fa no le tu langa le ai tau fonga al malo mali ia pena no fa pena na foi le vai liule na ia na malo si ai le unai eu te ese mai e fainga al malo le ai te le fe ai tala le tulanga le langa le utu putonu al taimil le issue tai tu sale le tupu ya le tupu ile ministario o technology ma and sit exactly the same issue petai ese tweeting ale tweeta ya mal tulanga ai o tele ia lu ese ta fa ya la tala ile fiong ministario sa auto tuanga ia va fa mista wale saule le tulanga le tena una wai mole mamalo la tunu ila le level taulanga wanga inunga yes afsini mai apo feute fere tu malo tsawa yes ta wa ya matu nu elu yo festo ya tulanga fa politique le sofia ai tali le tu ya fa ali Mele ele o se fufanga fa veta o le tulanga sa ta pena ia mai a lua su vado ma termine sa ta pena te arule fina wina fa fitai le lo fo le tu la ia se me pona tia le tulanga mai ya una ta fa ilo atu le ele la talanga mata tu maftanga le nganga le na lo terse leni telenga luenga fai on fai I was on a fight talam la ti lele ya me moi pe te besela la matam la valili ma le ti bea yo ngalo ko ki o to su video o te besela sta matafta me fitu video na ave matan fai ile
falpuipui i tawhaingata oi tan malala. Ta tele foi ama enga na pa diel ta ofi man na te mitono tenda sport. Ya me aon fatino. Ya la u te abise mai la ama te fitu ala to diti ole. Tops fu. Pe va pena se ngang mai inalo pe no vai atu inisio fatal no. Tau ta tele ni nga duenga. Ai lo polonga ina yuta tu tangata. Lo so fu motiva ma le tango lima. Mali. Ati na en fai le mu. Ai se sile te mau aingo na ta tu tangata. Le nga le ala tling. Na wai tam fai ai mesela. Fa tai le tu lai mai fast. Tu lai mai fa tu ile tu sa mo ta se mesela fionga sa fa bit. Ya. Fai nga le tu le mai lo is. Tal fi tau te me le tu. Ta ina. Ia lo fina ngalo malona. Nan faman wianga. Ya ile te mo se fanga mal. Le vai ngolo lang. Malangang fa ron. Malo faftai. O lena fua e vatuse fesili. Po le ale mafuanga o lo filfilia o le vaenga fa upfai o le fatutua le tu sa mo watasi e vea mau pati. Ai o le manino o le folsanga ma le ano o le tali leana na e sau none iei. Atono o le a ua mawai ma le tali o le fesili leana tau so atu. Ia, tatia ia tūlanga i vaenga o le malo o le atatu toi o ia i se te muli muli. Ai, o le a se mātau wala u fionga. Ina ua manino ma ua tonu i lo finangalo o le teimile nei ua amai e le atua e whaatino ai lo finangalo e peo na e saunua e le i whaafua veta. Ua lewa o na a vea mau whaale pou le tūlanga lea. Ina ia e tūlai mai whaatino mea na e nau wai ma e whina wina i le teimi o e tūlai mai tofi o le malo. Ai le mwhai o na o le whaapolkiki leanga sa i tutonu. O le ala se waainga i le whaingo fie ma le whainga tā o na whaaulu lo finangalo i toi ina fwoi i ali i mwhai pule o lo fioanga i whalea lili e te nane fwoi i a le tumalo. Whaftai. Ia. Tala manino lau talainga. Ele i whainga tā. Aisea. Tai ele lango. Tapa au o li tumalo. Ama tua foi o le sunga tua tangaloa ma le fionga ia me le sea. Leo tapa ia li tumalo. Mai oida ua foi ia sa mua ia se fesili. Sa mua ia se fesili mo fa mo. Ma tua foi ia perno wai sa o ilanganga ale alfalali. O te abu sa foto. Au falali. Ia ainga o sto ino Filippo on se mole. Mai ai sare lua tau i sapu nawa. O la nganga le na o falali. Ia o fato ai mo moale mana o ya sunga le tuatanga loa. So no fina ngalo. Sa ia ilana lan faman wianga malangang. Ia talo i manguia. Na fesili la ia vai ngfa fa. Na fesili sa ia. Na fionga ele tuatanga loa te tanga lapo o you like lan fa tanga ia. No tali manino fa matala me te loa male malanganga le te ia ta. Mano fesili foi ai. O be fin ngalo elo fionga. O tulanga na fa. Ia nei tali mai. Ava pe te fina wina le atina o le tumalo. Ia te tau na ia lule e whainga malo. Ava pe te fina wina le ambiton, anti-corruption. Le tauna na ia lule malo. Ia, o ingana mau ali tadi.
sa o va ya ula o te fina wina le me tonu o le tina e to maua ai ale fai le me tonu ia talo fa tu manai talo fa lu manai o alum fa na umale mal tatu atunu ia nan mo walto o te alu le ele vai ngal fax ia ai mai se ia to le lango le la fiona to tanga loa ia sa tu fon mana o lumol la fiona ia sa fa tali fo I isi te pa au le no to tanga loa me se medisa ia pe isi se e fianga ele tofi ia ele ia la nganga le a tonu e pe a no fai atu o fina ngalo le tua malona de nei time ia sa ilia wana ana misi e fala liti ia anga I sa foto wa o lo fai fole montanga e matausi ainga e tu sole vai ia e fa fitai le tua fala lili ia ri tofelu fala lili e tati fala lili fo ia mo onda tausi tapau o lo tu mawale le mamalu ia male tausingo tapau ai mai se foi le fa fale polunga ia lo longa fitu ole tu malo ia toto e tausia le tu malo I lona hoteleng ele ia ngola ele ngang fa stai I le tua ia vano e maua malo faftai se to tuli loa si mai liu le na I te tono le lua whailoa inga ma tapa au fo o le tu malo tuatanga loa e pe o le fesilia le toi ina na avatu o le ase se sila ia laua fionga e o fele tu na lilifa iai le tō whāwha le tuatanga loa fua ina a watu le saunuanga lewa e mai a te oele tali. Ia, le saunuanga le sunga tuatanga loa, le sunga pa ua le tuatanga loa. Le ai sa neutral, e lana whaasoa. Okay. Ia, e lana whaasoa ma lana I lea taimi, sa neutral. Sa wana tua ia lau visiti ia wina ufai mai le vai fai no vai to le tulanga lai tua tu lau film mal datu no ten me di elo tu sinangalo me nai a on fai el tofi le visi me fai el tofi wa ale lang ia o fai le tau me na le ian fai sa no sa ma ia ele tau no fai do una fausa ia lo finangalo ile tulanga ya on fai o le nganga ia ona ia masalo ile tulea o le situ ia alu mal mautino o le mete finangalo ia o le mele leile na alu ato ia on fai melolo na saunanga le na ai mana o le atina ia le tulea malo ai na anti corruption to umana no famtalatu no ta inga le no fia ja, el farang ngatu te fia alwe. File anti-corruption, ja. O met fit o faswa saule ja, je wa bo voor tak. Ja, al temil na, ule man kaltal no ma olo foi ma, ta laudian mali to. Sa u fai fa loa, fa tali se u fai loa mo ja. Fionga to tanga loa. Ta pa au tu malo. Ja. Mo alta di la sola na o la son fuera o le fe la sala sola ya la ya you like ya o le so fuera e o lo fe do ima ya ma lauden mai to ma ol ala so no ngal temile na tu sa me ta o le temile ni a to le lang le fiong le sunga to tanga loa mo se vole fiong e melisa ja, ilo taun fai, ia mo to fere tu malo. Te rupe. Ia. Elena po tasile tu malo. Aftai. Leo e saunua. O le lango te paau le fioanga. E le masalumia. O fea lava e tusi au i ai te pau. E mafuri fo i ai le lau te lenga o le fioanga.
Ia, ai pe ia ona matatu matau mawhai atu ia le vai liu lea. Leanga e le na o le fio anga o tuatanga loa ma le se ali tu malo. Tai. O le asa sila isinu. Ia, pe e vapenale le nganga lau talainga. O lo ta mau alo fatu tuanga le tula fono. Mali. Il la fono. Pe ile tu voile le la asia fua se nu uma se afio a. Pe fatau ana winner palo. Ia i so se afio anga se vanga na o nu o malai malu. E ona yele so fa mau ya tel. E ama potas. E ona yaile le softo lupe. Ai o ngā luenga whai. Ngā o tai o lo iai se maa whanawhana. Ia i le lango le tu malo. O tene ngā luenga whai. Ia moli mana o mai ia taru sanga mai ai. Ia nuu mawhio anga me se vuitanga teito tes. O komiti o a onga o. E moli mana o mai. Ia i le tūlanga e fia whaaleleia. Mana o mia. Me sa le nei vai tau o tit whaso. Ia, tali le leia, se taru sanga. Tula, o pena, lea na, ua iai le si la fia li tu malo. I lo u whatau wa, tau whai mo le tofu. A me se fo i le, o me mo mua sa u wa i e tua. O te mao a inga, pea na whawongai, te leo tala noanga i lungo TV ma. O pengo te whailangi me pena, o te mao a inga, lima vai na i tātou tangata. Ua tele le se leni mana o mia. Ai uti awana e maua i se leni. O lo tele ia le whauli. Ia o le ufi ma petuto. Ia alo uti awana e maua i maketi maua i se leni. O le sila mena whai. Whai to talu. Ia pe mai a vutpalota le siwa yaso e aven mato to container i New Zealand o le longa lima leo mako container o i avi Australia, longa lima leo o container o avi Australia. Mo le whauli o lisi lea ngā luenga o whaile tu malo. Tom whai e la u whauli o lo tele whauli. Ma isa le teimino kisi masi, ma le teimino o le ae o a o. Na o mia e nei atu tangata se leni. Taka i se leni mea u. Ma se hoi pili o tamaitia o. Pe o lisi lea ngā luenga tele o lo whaile, e le tu malo. Ia, e la u whauli. Ia te meu mai la fa ulia tu prefata ita ia alu le ono suafe io te meu la fa io mo sa le ono suafe di tomorrow ono suafe di tomorrow ai la wa fa ulia la wa lima container ia le la wa mo fo le senge a New Zealand ni si fu tapa au le tomorrow na we fa se le senge mo New Zealand na yalo fu fa na New Zealand ia e ave ia la mo fa le senge ma ta pena fo mo te viu numa ya mata fue na la ule fauli ni sil pero na inga wenga na la talainga ya so ni ele tu malo ele tan tu ali mai na foi se sa valia o mai ile so ai te de la sia ia nu ta fa tar sanga ina la to lo ta o to la to fina ngalo male musu ngalilo le tu ia ila to filinga ya lo tam faila vai ta mau ile tu la fono malo tu la ngoia ya filinga sa loto al tangata milana palota ia pe va penale nganga la talenga malo faftai olea o anisi vaenga o e matawina o lo o ese mai i fuo fa eleanga mati na e fa to anga siu tu malo i le lavo o maketi e ta pena e le whainga malo lea ua mawai atu a wale ne te mau ainga o lea tunu. Mai le na e iei nisi vaenga o ati nae e fie wha le leia o le tu malo la le tūlanga wa o le fio anga o to ina e poutasi o lo iei leisi whale mai. Ia po o whape i mai a le soifua maloloina po o le leio na whatino. Ia tēnā ne whai o tūlanga tau wa onga. Se whai se saunanga lau whianga tau lupe tūlanga leo. Paftai, ia, o lesi le tūlanga, ia, o te le whai si tala vale le whainga malo ma le
ai paule o le situlanga o tau pa ula titi ai lalo le sila le nei vai tau o le tulanga ia o onga mai o lo tai au e fai lo la unga o le community day le mato a onga toi fala lili college ya le sa tau ta pena le aso ma tau sa ili se manat a ole tulanga ia ile a onga ia o na fai le ATP le survey do fisu tasi sa mai le ATP le malo sa mo le tulanga we pa u la onga le nei vai ta pa fu ya so a onga ia tu a fu ma ia o tatu su le school sia Australia o yang New Zealand ma le UI ia bisa ma le level termina tai po vai la ia ole o foi la le tulanga le ultimi le tau tu le tulanga le numeracy ma literacy ya o ai pe le tulanga le na ele o le au sia le tulanga sa ai o le fasidi pe sa foi la sa di dinga i tua ya o le moa e te tala fitau foi ma le me e fa fonga i tai le moto fono na tunu la un fai pule ya le lava fa ya onga al tulanga mondia ele le lava fa ya onga o fale a onga wa de inga tua ya ma to ela onga sali lua ela onga putasi onga tulanga lua putasi al man malo ele tulanga lua I vavai ya ele tulanga lua tafa ele tulanga lua sa talo sa punawa sa tenem salani sa poe to fuma na o sali lua ma vavai ita ivalu fale a unga iva senga evat ia 188 o isi uma fa ai isi maunga na lita I fa tai tolu fa ya unga iva senga evalu tai lua va senga fa ya unga tasi fa my olha fainga it was there since lua fese fulu lua vai si vai si leva ma fua mai po tele fa ya unga ai la titi fa ya unga tu donu lo le pot ya le fa ya unga tasi ya le wa mona vele ia one pena se fulu lua tamati ia male tu ia tu pe se fulu foi tamati ia le la uma wela na lua se fulu la no winga wa tele fa ya tele maintenance tele ia le tupe alu ia ai le o maua le tamati le o nga pe ole unga le male tu le si le vaenga ya ole funding for your own le taimile nei o lo funding na lo le fund lo mai malo le OGG o le old government grant no si dai fa ya o lo fua le fund le na fua ile fa I tomati te tono le onga o le te inga pe le onga ya va ane le fio anga sta si fio anga mato pe valu su fata mati lo fa ilo le grant au mai e valu afe fa se la ta la tamatiti o le pena mo le tau sanga atoa e fa atu pe ai ia pensinga o mea e fa tino ia onga afa ia onga ia e fia ai me foi le maintenance ma le kesi ma me umana o le valu afe le tau sanga atoa mela na to tangi vo I lima I committee e fa vo committee a onga PTA ma tangi I lima o committee e sa I lima isi me fa le ai le vai ma isi me na e fa le to soani le OGG la o tulanga pangatia na ia onga le lava le fan over le tele fa le onga le lava fa ia onga ia ala e fa le ala le pasi se me lunga le tu ia le la onga ta to lunga le technology ya ele o yengi computer tua ya onga mutulanga va pena o lisi le vaenga pangatia ya onga ya also ya sa siara pe tonu na ya mutulanga lua le tumalo foi le to hotel ya male tumale anga fa tumalo etas ya e fandu mal malo al temile o fa sa fu male fan al malo ya onga le kalisia mutulanga va pena o se tu le e tai ave fa mo e tatu public schools a onga ata nu mafia o tatu public schools na e pela
o tau me yes el malo ile role le vai ngo public schools ai tu inu umafio e vai ala tu ile le aonga ia batu mbal tupele e vai ile la to paulo me le malo le fer tu ngi fa ya onga ma ave tu ia yo ia e pe ole se va inga le na le tu le wa le si tu ia ile tu malo fa vai ia lo fe lo le service al fa mai ia fa ma sian mai mai botas tele yo tangata nga solo mai le tu malo botas ia lo ai pita ia fu ina isi va enga me na mi on fa le ia facilities tu langa fa pena awa pita inga oso ia sa ia pe al fa mai sa ia na pu ia so ia e mo ia na al fa mai ia fu mal fa le telefono le mo ia mai e me fai ona mo ia mai ta ofia e fa tali o fa mai e penga na medical centers fu nga le alu ina le no me man ale fatu tonga inga moenga me fa pena ele o ia na imisi na vai nga tu langa fa mai ya me se vole o nanga i fo mai matine to sima ila o telenga ma ile tu malo anto na le nuanu na fai o na wala sa talo sa fai so me le lua fe se fulu ma vai na fai talo nei po lua fe su ono su fitu ai sinu ile ai le matua ile nga fai ya wala nga lue le se no aman tu avo o tu lo le motu tele le tim no na wenga te mo matua I fai na ya wala ya ole si me pangatia Tal le chulo el moto itato le layer folks to ile le fa am to ma fatia nei fai fatto ang il fa le tono awala le si le me ti le una ave il fa mo ya mo ya so ya na fisili mai di so va sa mo le to veto to awala ya le si le me pe ona ye tono le van fa fai ya na finga fa vai o aso ya saya yama singe public works yama singe public works sua uma wala nga luenga ave masini pa wal met tongi le payroll o masini yama la wanga insigne fera ala te sua fa solo uma wala le temile fa va ma lo le fa na suya le na ave tonga luenga contractors ai na le tupe un malo o le mewo tup se longa ise le mi foto asua la wala al selen fa so mai tayo lo vanga le tayo boleto le ala fu le nai ala ona le faya uma awala lana olo yai fu fa por kiki tono le bele fa ngo awala ngalu ale yo el fa pule mele fa to malo yo le fa fu na awala ale via le fanga maloma I fa pule le pele sa wi le chapipi yo le fa fu na awala ele o amito no leva mo isi vai ngola io non ma mo fa finga tai le soi fuanga uno politicize o mela la vanga ia telo me ti na ela tu o isi fa fita uli ia fa fita ia le fionga so fa pitu tu lai mai ya ina ia tom faile sita to tu ya nei pa u tu pangatia la fa lo malo faftai o lona winga a tuai I seisi inisi fa upunga to lupe le vaenga lea e le o solo I luma nga luenga le malo a wale tina engo o le ase sila I wa o ina I le talafatai le na o lo tatu atinu ai mese le moto upolu le fo ina fa ina le tsunami la se vaenga le ngata I fale ma le lauile ele matutu ya lau ya tela ina ia e tatu ngata I fale ma le o le sile vaenga sao ye su enga malo ya so ya ile tau wa mata ona si dunga le swatai ya wa mata ona tafia le ona saudo palang ye failanga langa vai assessment vai se di poti langa li poti fatal ngan ya ole meu tu wa o tele na tafia ile tele o si vaenga
ole whaingo talinga le mo yo pui ai isi va enga ya nga au isi va enga o la tunu ia o tele no bo fa tele inga le kafia ma wa a sila ya tunu i la tu i Caribbean jo i Australia o lo iai technologies we to fa mo popo le no ni ma to no fo le no ni mai i tu langa e on fai infrastructures when I tai fai o liste me mo le ngi a kaule ile ma e va vente ta via e va vendo to so lo ia mata via a me se fo ia ele foi nessa manelo ne pi sana ia fai lo tanga uma matua ai fa teleina le tulanga le na a lo ia foi matu tia ma fai on no foi le ne a me no foi le ne o le tulanga uma fu le tala ona e pe al me foi ne e fitau ile le fo mai ma e fitau ile me ko kia ma le medicine ile tala fe ngai o ma a wa mai ali pokire kasi sa wa pe u fakaringa lu ma meu ia vai ngai fai fatalinga e vai ngai e au ngai isi me sia me ia tatu mata anga matulang va pe mata fanga mana e foi ne tulanga tala fe ngai fai ina ia no fo no ne ia a wona ita fia se pe la fai oi a se oi manase ina structures na fai pito itai e tau tali ele malo si no ngalu ita fia se to ile le no ia la auto talento no fo no ne yo pe o le si le va ngai pe o sa no ina le tatu ngata fale mal tu la pena ia o si va ngai tilo ele le fenga malo ia le fast pa tu la mai ia tilo va ngai tal fe ngai infrastructure tala fe ngai ia fo pui ai tatu me to tino e mai se ia tatu ele telina tafia ole tulanga foi le te inga e tonga tongo i tua ia tatu ia ole tulanga we ele mesa tu ele niu ia voi lalo mo ko ngako o si dunga le tai ia o tele foi la ia ina ia le nganga foi le tatonga to fonua no mato o tonga tono o fonua ma du fite na ila mal malo wa tu malo me on me yer sua vai o fonua na ai malo ia o sina fite na inga mai sina tulanga o lo pe e fitu ia ma fite na il malo ma tangata ile tau tu pulmel na tau ngalu fatas le sila vai nga sa avele to lalo il vai fa sila i vai nga na tau na ile nga lu fatas il malo ma tangata na ilo le pe le pawa malo sin malo ia no eta tu tangata nu o lalo le pawa pe o le sila nga ai lo ia vai nga sila ia ina ia to te pu o tatu lau fanua ia mai swing o tau nei vai tau tai tui tai te lupe o turepa tai o te fit o anga va po o anga va fa pitoa vai ason te nei sa matu tara noa tu ai mana fionga ia fa o fatu tieru o na anga va o me tau tupe a lea o tatu mafuta i ason nei o anga va ta si anga va o le ongi e tatu atunu o me tau civil engineering lea iei lau sunga wa e ta ua le upu infrastructure e ta ua la e si o tuturi loa i o anga va na ngai tala fea ngai ma le upu lea fa Britania pe ia po o me tau fundamental facilities io e o tonu o vaenga tau ngā ruenga a tinae. Se i mai sau wha matalanga toi lupe i le fuai tua o upule o infrastructure le na ta ua nei. Ma ngā ruenga te tele, ma lona whaturanga ina i se umi e ta oto iai. Mora si la fia ta ngata nu le wingo le uparangi le na e ta ua mai nei. Si i wha manino si vaenga si a wha mole mole. Ia, a tai te lepa ma lole, so fua. O le infrastructure ia tunu atina o ia lo famoe moe ai no latu tamau ainga i le whaanga yoinga whaanga yoi te inga ia tatu nei Samoa no mia tila i tatu mai misel nei vai tau o pe o globalize fo ile le o so tai
ta ua so ta inga ta ua le ia fela ua inga ia lona wenga tulanga le infrastructure mo tato ia ta ua tato wafu o wafu tau no mai tau la mai ia va ala loa ia ma va fo ia e momoli ai fa momoli ma loa ma ia tunu ma mau of so tato ma tunu ma mau tulanga le tau wafu tau na lele ia mai se ia tulanga tato malai valele ia e so ia fe malanga ia tato tangata mai se vol tulanga tato awala so ia vaenga ngai mai ai ia mamalu le tunu ia o onga I fale mai tulanga fatoanga ia fe fatau inga ma tulanga va pena ia o tuyo infrastructure ia inona fisota inga ma tulanga pena ia e o foi tatu fale mai ia fale mai ia ma fale fale nga luenga ia ma tulanga va pena. Those are all part of tatu infrastructure ia ile na telenga mo le tama ainga ina ia walu luma tama ainga fa nga ina mo fata wa inga ma tulanga va pena e o foi lai de nei vai taui tulanga swa vai ma tulanga ile tise ia o tulanga na o utility services na ia e la so ani ia ile tatu infrastructure ile fata mo inga le tama ainga ma le ngalu o ainga economic infrastructure ina ia for le tatu tangata yo la te lenga le nao o le tulanga tau infrastructure ia tunu mamao e wa inea wa e ta inga e wane le kafi mo tota mo I tatu sewage tulanga pena ia it now becomes our infrastructure ia ole avisi natu ole sewage ia isi vaenga mfaiona to ili liwa ve maswa vai to mai tau mafa pa swa vai ia la ina ia nalue ina le ia me faiona ona tia ile ngata I fale au no sa fa ina ngata I fale those are also part of the infrastructure ina ia so le me so fu manuio tatu tangata ilona te lenga le na la talenga ile lo fionga le na lo mali to ia tu tai atu o ta ua te lelo nga va ona pe o engineer o tangata ia ilu latu ta mai fa pitoa I le fausia o ngā ruenga I tonu. Nā sau sila le taulanga o le tātou atu nuu I lau sila mai o le engineer. Iai ni lea le mea ua whaina te le Airi Town area pe ao o na tupu lo longa. Le ua lewa tausanga e lea o mawhaia o na fo ia le whawhitauri lea. Ao o na te tele ti munga ma ia ua matua lolo vai ale atu nuu. Lau te sunga le engineer. O lea mele whaale tonu I le town area. Ia, vaftai, ole ilona o te lenga. Ia pe au mea masani, walu lunga le tamau, le ati na ina o tātou lau whanua. Ai le whaata atitia, I lo ia tātou drainage, infrastructure, tulanga I vai, toe, vai, lero tawhia tu e whaavitai. Lesi vai tulanga. Yeah, Otaio, it's a low-lying area. Mo lalo ia le water table. Mai le nei vai tau. Te ni mai tim. Yeah. Amata fate te inga. Le area atolia mai tai oi. Mai matau tu e tau no. Tele fale, tele ia. Ia tulanga fasima, fala tele awala tulanga o ai. Mai yaso yasna ola awama vau tu no atimula ya oso ye umiana timu to amata na ise overflow yo antana eu tu fier patala ya na ilo se overflow to amata na tafe ya se longa lai a to se lima val pe o valu tu la timu to amata tu por mena al temele nei le telo le simama le awala ma fale ma me mono ena le 5 minuto tano timu tumule le cara le wala aja ona wa vame ona tafia mai le no tele le tu fia pala o tele na ti na e o tatu lo fanui ile tu le taulang ya me o tangona o tupu e fa ia tai o ia pia ia na isi o le si mena tupu tai o le taulang sa ia mana tua so ia nai funga lei
mai na i savalalo sa iai mo karate tele ana si masa iai amata na tina e tu mission mela na faile makeki nei ngoli amata tina e kwa vanga kang umale mele na lela tu poirola le issue le fashi umio o tu ale sa tu mele umal temile nei ya fata sila marsi si ole la fole me ole fungata ya le ya wo nisina issues mele lo tu etonole bang fa faile le tulanga faile ko long term plans why have a long term plan ya kama ngatile ya congestion te tai o mai muta tangata ya ngai e pia o mo le ono suta sanga tarun ta tu tas o le tulanga lai e tira sira ni si va ngai e tau decentralize pia va tu ai le tulanga vo ngai ni si va ngai ati ai tu malo ya no ai tau fa ai ti ai fa fita u le lo tupu nei tau langa ma le tulanga ia le si le va ngai lo to tono le ngam tau va fa fa dila sila atu long term plans e fo ia nei si fa fita u li pe na il termine ya ile drainage ala te pia pe o le sila vai le foto amata ni fa ta ti pe pala po ai lalo i vai nga le ai sa valalo amata mai la walanga le Conway Street e sa wanga ile mele ile McDonald fa solo mai ile falsa católico na foto amata fa ta ti pe isa ta fa ta ti sola le long term plan tulanga le ai o le tulanga i fa ta ti le taulanga ia tano e fai lau to long term plan vele pe fito sanga ia la tulanga ia yo afolinga la o ia pe fita ngata la mai quick mai mana no fo ia la te leo tama ainga o no o ia la fo te leo le la fale tulanga au na tumu yo to na matana amata na tina si vai ngol la tunu nai lo le tu umai li tulanga le tas le si le me fa tulanga ia sa e fo no ta fa tulanga ta e malo lo tu al pito itaio but it's about time amata on fa me ila titi mai lumo ilunga i mali le tau ma walunga la titi le na ono sui le tau sa me ma le auto to va ai le nei vai tau pe ta io le ai te le na ave ali fa nga fa le ia malo e fai ai dai ole ile pito itaio ila la talata ile pito itai ale ta to lo e o nale wanga le ai falenga e ia fai ku drainage pa alu ai kai wai la ave na ile samile ya no lo le ai te na fai ati na ai kai o ma ia ele fai no fa o ngin fai waterfront ai fa ka kia bulo male pa fo ya be va bena long term plans le tilo zo winga fo ia fa vita ai long term plans sila si vai ngola tunu ai me sei ya te inga le sama le asa wale va asa wasa sa o mai imana na uta container tai mata ut ia ftala ula o tu lo le piki apu me na tanga te savai ya le sine lo kona mata ina split ta ku ku le si sa le va tu le ku savai ya po asa po ferme ise ia sto asa ile tu itai me veda sana na wai e fai le international e fai international i sale long e un ponga le fai le survey e le tal fe ngai sale long no le papa i pa la poi ala lo ya isi men fai ona lo ye investors these are long term investments lo ye tu nu as me sa ya pan so ni mai deva pena because it live ai mai lo fu ta to mama natu de lumalai ya so ni mai fai nei mai e pe olisi da mai ngai si ya fu fonga espiritia kwai le issue le tupui i le volengo i nel taulanga ia pia le ngata decentralize ya mai se tau difila kiki lunga fata tia ya pe pala po ilalo e solve the problem nei but for future long term plans mana le olisi da tau film fa te tele te rupe le mele tau ai le yo le sila fia le tatu atunu o anga va yo taimi tele na ru i le soifua o ina yo le la foi na ufa fonga mai i le sila fia ma le loa
Na veai oe mani I pule po CEO ia se tasi fu mtanga duenga I longa o tatu anu o Public Works. Iai se mea na lape la pea ai le aveo oe ma CEO po fai ma oe mani pule o le mtanga duenga maurunga na mafu ai o na eva vitu ua mtanga duenga. Ia, afitai tulepa. Ai atu e fo I tuel tatou sila I lua full vadu. Around May. Ia, na iai le susuenga. Te pea le susuenga na fai ata. E winga I auva mo, lau vaenga mo o au liskala vaa. Na fai le mako tenda. To make a story short, na suspend au e fai susuenga. I lalo ina ua tusi mai le ikia mai o. Fai mai, o au ke corrupt. Ia, la stona le fai koea le whionga e pari. Na wan, ai fai, mai fai la susuenga. Ai, a umara la susuenga e risi mai fai, tango su la tu. Ia, balu masina fai susuenga ile ise mo lianga le, masi mai fai e ta. Ma foi saula talan fai ai, ia ta tiel mel nai, na tunu e fa masino. Leo o sauari tau o tuari Australia, te fai la pisinisi. E mo saulo ta pena ile. A la winkia, na mai e fia lista la va. Ya, no tangale ala, fai le skala, ave fai le tender process. Ah, no fai le isi o le sai. Ya, le Savaian Maritime. Fai uma tutar fengai, ma ave kabineta approve mai. Ma approve mai kabineta. Uma foi check mai ele lawyer sili. Ia le tulanga le ona ave lo fatu ia o ki fa alu lo e te fa alu tu ai fai mai tanga tai fafu o kampanginga au winkianga le foi sa fa ina I o to de lua festival lua ia yes oficina glo le CEO le tamali le tinu sa assistant CEO ai te mila ai fai mai le ai o si vaenga le langa o ki ai langa o le kalia nofo le o sa ia ya o mai lo company ma tu tala noa o mo tala no fa bela fa la tender process fa aqual fa through outlet tender process fa lo tal tono ele lele nga wenga te pe on me o million ai ia Marshall Island me tere to mai tiva no lo wa tatu le sami ma le mea lea e fai on te lenga luenga tatu walu mfana o va o le avea ma fulingo ma vea ma o le fai o lista la va lea ma le tutele na no vai tu la fai le tenda no fa savadi le tenda o le mea o tu o le wali inkia their intention mai e bright ba ina ia vatu motule la fulingo le mea le skala e pure ala tu yo ya tunula ya le fiwa fai mai au fai ele tender process amala isi o le ina o mai fulai ai to mai muli na o mai le auditor la mo tang lo ta ofi fa la kipi ko le fai ko le skala ale o mono fa tu la kipi ko tu si mai lo malo tu si mai ai e va mai o ke corrupt ya na ia ma sa salonga le ACO la ile aso de la wa se no wa lo fai ile IT ale su el masinga de computer ale o ia se evidence o mea ya pa me fele tua mo mai ai le email le pipi mai ai le me ole la lingo le slip me vele le di secure tu pena la fo mai fu afe mai o I Hong Kong ile dida transfer mai le pa no evidence no avele la fo le ngole me pisa si ia le no mai terminate the services le CEO la ai fai su nga ya le valu masina le ise modianga le ise na o la telenga le mela o le sanga lu le CEO da mala winkia e ese ai na ia la CEO fa alu la tu le scalava e tu langa la na no va per le na o saul ta pena mo fenga palo te no fa ya ni o le saul na duenga le te na o ilalo te alu la ibunga o va tai nete por mele ya volengo ya le fion al minstale tu pune exactly the same thing
meli i tusi mal tangata i pisasi fai su enga le se murianga e pan mian fai meta fai su enga ta uma ia me mian fai su le se me ale ol taimil ne ya famsang le tusi mal tangata o mal telo evidence ale se me fai ia i be benale ngangol belena o be ya le sa fatel touch ya ama kita dia lu ya le palmen le te palo to le okay ngaluer malo pe ona ye na ngang falon Whaptai te rupe o te tasiasi a whisiri lea whamole ka ki koe fo ia le infrastructure le upulea o te sila fia le anga waa o anga waa o mea tau ngā ruenga o whia ngai o le atu nuu mulana tina e tau ngā ruenga pi o le mea le o lea o whaau ngā e le vaenga lita pipi temi nei e leo te tele ngā ruenga Nana e tau ai o na o whisiri pia e upu pārlangi lea. Ia sila fia le atu, o le halau sila i le ia pi o awala lau papa, o wafu, o malai wa lele, ia pi i nai anga iei upu pārlangi lea ta te taranoa ai. O le halau sila whaatangata insinia, i le toe tau mawhaia o se wafu pi o tau mawhaia le wafu le i e se mea tau long term plan, se turanga le lei lau sila whaatangata o whengai mga ruenga le malo. Ya, mastai. Au sa faile survey sa faile le report le wafsufa le ADP. It's a feasibility study for le tala whengai o faile waf. Mai tono lo auto e tono le tali o le fisidi dia. Ya, fapupu. We don't yet have the numbers to justify the fire the waf. Mai sa le tuvele le frequency of no le foi ele le fonga masania le fonga le pan mi ai ta e mano ele telefo ele va pena lo wala mai lo fu a mobile number 5 do le si le va nga si la to ai wai le planning ele va be l'ingénieur ele va be la wo si le lava a matalona yai science wa matalo o lunga le nampana ya matalo ta pena memo mo ani le tulanga tal feng non la lua o le le location tal feng wai ya te lo to se si etano Google mai tilo mai lunga le area voile area view voile la voile ngol me o vai isso obviously lo le tulanga le sa ta un fai to liste o te leo se le ni wai ya o paging edi le lingole taingale asi si la foto tang foi Google le area foi le o i mutfanu te vai ya te no ne pa atol me aya duela la va anaule ile onga ton o beale le elia te sanga fa putu ese ngai i mutfanu ona ta fia mai pele le piano vai atu sistemi o solo ole ne ai italingalu me va pena e ta fia le mon ne ngai sa ma ngai sifu fu eli lo la le mon ya ona ta fia lo tatu eli ya pe lo tulanga va pena ya ne nai oi i mele fa ile wa fu ta fia me matanu mia pe ento e di foi le me la i vai uma se fanga o langa o ile alo le mele le ile ile tua ma na ile le wafu pe fa tua ni melo loto ya eta ule edia ai lo la ya pe le tulu le tulu na lua le na le location tala fe ngai ya ta wa ya mo so vai ya ta ule au no ngona i le vaenga le tulu o fanga loa lisi de ma na i tu fanga loa ya tu me fa pia mai fainta awala tulanga va pena ya ela oi vai Hawaii le si ma ya tunnels ma na ya so ela oi ya awala me technology and these things ele va pena se vimos full já can be 200 years ai te va ai mamau ele tulanga tala fe ngai lo le foi oi le volimo fanga malo ma le tule sai ya inai ya bau awale
ya fule ngo le moana ko ngali o mai lata mai ia na singa mea e fa e pui mai le ngalu fule le matula lo ia ngai sportsman ia e o foi ngai si mena ina fua ngai i vai loa ina ile mai nga lo le si foi sport le na lo tulanga la e vai mau plan long term plan i la sila le lo ia technology ma tu mai fa pitole nei vai ta ia la tu a mai le tadi le e pe ye o si la vai ia tulanga le ia i fa ta tope vo le fainga a me ye le ni tangata una tatu tangata ua le ia pe le vaenga le nai i le wafu le ma la fa lo fa tele ia o matua o facilito lupe manu tele lo anga ia tule parota stai trepa stai la fionga la sunga tulep malo so no ia fa malulu atu foi pe atele ma facili awaya e sala foi na tele langa yawa ona manino le fa fonga anga ale atunu ai te nane o si o tu malo i tu langa e te tau ta pena ia i le filifilinga ia ma le anga i le lumanai a tato iai pe la se tul te tau pe le vaenga lena tul loe le fionga le fatonu le sunga ya tu le pa i le vaenga le o le fatino ino o wanga va infrastructure o le isi vaenga le pe o matawina mamaua tu e matau i nei to e lupe i le tūlanga wha le tonu le iai o i le whale vai maunga pe ia ona maali e lau saunuanga i le amatanga o le tātou whelo inga te le tupe le wha alu le au ngā se amaya saunuanga i le wha tānoa vo le tau tā ua iutai i le nofanga le whale o le whi wālanga te tau na whaile nā tūlanga. Ia, avitai, ole, e pe ole tūle nā e anga i aise la ngona, asida sila e fua fui le, asida sila le teimi le, ma le timande wa i le teimi i le tele le wa i ati na e mal me focus ade le malo le ati na ingo pia i taulanga i pia. Ona i o mana mia la se a foi no se dam mo mia se si water supply de le mo le electricity male ai ana fa pe me ole si va ngo pia la wa maten fai fale mana tu atu fa pe oi mana mia la de tab ni fale olo be fa pe na le winga ole nganga le ta wa vat i long term plans ole ali sa mo le si dimas futa sa polisi la auto sa ava pero le si la auto sa o ia ia pia ya tonu ta wiese nga tala fenga i se vaenga na le plan la wa le tala i winga le ta u le bele le long term plan le ta ave il fa mo ya i so vai ya ale il fa tuanga il vang fa fa ile dam e ngonga yo le o afianga ya ni tulanga ya pe ale le fa usi na tu nei vai tai mi ya sa tu fa longo o to e tu pu ya vaenga ono technology le wa ya ile engineering ile nei vai tau so fonga ma ai le 1950s tu poi le disaster tele i falani tele tangata mali yuta i ko kai fa ku sel tsunami a mesele olmento una pale vai efto a lima tau sanga tau mana fa wai ai fakile le wall o kumu le tam o fakile wall ma le pesau a ko le vai kai ka per tsunami tau afu fulu atoa vanele ya mali di vuelta te lo donata o le tua inga disaster ma le tua inga infrastructure le le te on fai ya o le sine polen ono le tele tatu atina emal tulanga le yapia ya ale la fai le ta midungat le sine vai ngo le planning e tau no fu ya ole ele o yo lo tau filemana o mia o le tulanga to inga infrastructure I'm alo ye foi asi sile ile io i Sydney Australia le fainga le lato water catchment
Ele fai ni tasi ele tem te lea. Ai fai mo small reservoirs. E build up. E fa putu ele vai ma fa putu fa solo che o ile reservoir la po. Ole winga le tala. Isi na va nga ma fai ona tilo instead of the founder time la po. Fai reservoir la it. Ia awane i te le se a fianga o le le tunu. Ta tupu se me ai mesha o te le tunu ole no fo i le tal fatai le opia. Mai e telefoni si tu e si sila e asu sila vo. Ya. Sa u ia ile. Ile va le malo le temi no ta fofu ma. A series of funds ale volingo le mea. Ale GEF, Global Environmental Facility, le fa solo bai. E na ila te adaptation fund, ne sa ula ko Green Climate Fund, GCF. Le la na ile fa mo e focus i le catchment le i le volingo le mea. I vai singano. Ya le la nga mai mar tupe te lele. E tomo fai i fa ile dam le. Mai ole ingo le tala. Le fa reactive approach that react tu mai do le mana onga o ye se le ni na o react lo ta tu ai le fo ma long term plan ti sila ma la le tu langa mana o ai o le ya le stali pupu e mana mi le infrastructure but fo le fel metal fe ngai e va o le si va nga pito sini na tele o a to ai o no mo o le fanga lo ma le tu o na se kim e na kim o fai pa mai vai voi dele ai sa walu marsam yo isi vai ngona tunu ati la sida le ia mi fai nai vai ngala itia ia ala foi au tu le ia I ona o le fund le available ma le area le alu focus ia there foi la it's a reactive approach rather than just plan delay sila ma fai long term plans fa nga anga va atala fe nga ita to walum fa na wai uma ya ia e fati nota ia e tu langa ile fu ma nai lo tulanga le ya ma wo lo fan mo le channel me le fan be o ke de ongo su di ma milion ngale la faz ka ko tem ya na ne o pu vale nga wenga ya ai lo le me uma e anga va avo yo alu fa na wa me se tu pu ve meta mali lo fa ngai me nga wen ya ai ta sia ya to tu lang tonu langa ya tu lumala nga va lon ma lo fa ftai msalo peto e tasiala fesili lea ona e ama te fo i utemi ne I no tia fo I nisi tūlanga tāua e ono whaonga I ele teimi. Ai ia malesi tū ia ua waba ia te fo ele o toe sa ia ale mana to te tauna maua sa tātou rua I tūla ia e pe ona ua mātanga o fie le whaasoa ua e pe ia upo le atinu ua talinga fo e fia longo e pe o le maunga I salafai ia le sasaaina mai o wangawaa ma le fuafuanga fo I o lo tūlai mai pe sao ia ma fo I ma sao I ma au ia le wha moe. O le te tā ua ia ngā ngā luenga e ono whao ngā ina ai o tātou talavou ma o tātou tangata. O le asa sila fia lau a fionga toi lupe I le mafuanga e nau ia le vaenga le whaupu whape pui ia tau o tangata pe moni e whaupunga po toi tāua le whaupunga nei aso. E nau ia e sanga a vatu pe saina I lo tātou tunu. Le voe tāua le isi valu se furu tangata whai ngā luenga e wha moe tō ai tau nuu le tātua tunu I stemi o le nei fo I vai tau. O le ase se sila I ai wha insinia wha tamali I mamao le tō wha manino ma le sila e wha mata e le o wha mutaina I le whai ngā malo le na iai nei ia ngā waa o autou wa fionga I tēnane fo I o tangata anu o le tātou watunu. Ja, wat time maar van visili. Ja, het ouale. Le vainga because elena o tātou le tunu lo ile isura. Tunu ala lo pose lilo
lalangi atua mai sa New Zealand ma Australia mai tau mai I vene Australia la tau fai malo tau fiofi pe ta ilo matana penetrate mai sai na isi vai ngora tunu I le tulanga le ua matu malo si ai Pasifika Vanuatu Solomona ai Tonga Fiti. ia fiti mai se fiti matu ai o temi le ko close ale ole ele o se vai nga ai o se ole tu ole selling point pito onga ile le apo I tatu le au mai ala usaina ole taliang o fio le sosan e ase kulo ya saina mai lo sosan ele fai long officially le tali mai o saina so se ile tele au o request foi ave mai atonu ta ua ya tatu lo tatu va ai le on pone sa fa so foi ma le sunga fa tonu ya tu la epa na ia ta ua ai le tusi lea masa on pone olo va tutilo ya mai years plan asaina asenga male ono sa walu le dua fese food wono mal food fit itasi fala wilo asaina le lato Belton Road lato le Belton Road le asaina le au mai ai sila ile e match si le tulanga le na le la to mo fai le wala watu ai ile East Coast le I Asia ya asaina e tau oi ko ngeki nga Europe le Silk and Belt le tulanga le sa fai le Silk Road ya so ya ai tango la so ta ile mena ngara kulanga yo to saura ile le si awala sawa nga yalu la lo ya Felika ai sila ile melena it's all the resources fa ngal awala le e mai ai saina e manufactured what it no all resources for ye tulanga I oa male la papa me uma connection le la fa saina e pe le tulanga le tama ainga fa so atu le saina ale nga to le tusi le emi ai le me la toma super power va nele ya atonu o mo mitinga ya saina le o mai lo le time ya mo mitinga ya mau la to foi foreign policies la to foi nga luenga pa vai me va tunu male tulanga ye le foi la nga luenga ole ele against lo nga ta foi tatu nga lue la foi le tatu to singo le tatu va masenga oi foi le tatu pa anga e tau ona tatu to sia le tatu pa ai mai sia le ua mai tatu matu le soi fanga le tatu le pulenga fa tu la fono mal pulenga fa te mokalasi no winga tatu sila mama foi tatu la foi fa nga sai ia mo la to foi interest au tatu awoni a vele se leni ma le tupe ma le mo full tar sanga le ila tina e avanga I full tatu ia ma va vesu ia full tatu ole winga le si fesili le na sa itono sa fa evolistano no le ali sa mo tatu te mana o ile si se lauto sanga lo winga le tala ya le ai te tala le tatu wo le kota le afo ya te longa isi sa mo si alu fa fa pe le te linga duenga te le va no le ya onga le fa mai ni ai longa isi sa mo si alu fa ya ata te open le gate le e o I tatu tangata fa e open le gate le o tatu tangata fa ale foi le matala le va no o mai isi tangata saina tangata no winga le ala no mai fa continue le mele mo le si lima suta sanga e o mai o mix race tatu o ele ina toto lua voile e pe alu tatu Hawaii ma New Zealand ma Australia o se sile la le si sa mo tatu te manana o le si se la tausa ta ottoman lo tamala ya ona fai fu lo o fai fa vai e fu ali tatu relation masainga fu ali tatu relation maliatu nu e fu ai tatu watina ia oni to yo tatu tangata I fafo e fu ai le fai ngol tatu university le tu le tainga au mai tangata ai mi sa te lo tele ka sa mo amatan li kai au tangata ta mai
ama ia whawhaia o ngal tatu NUS le di meste ia tama mai o tatu tangata ia o ni to sa ili manuia I fafu sa ili manuia le tatu lo to fale ia disi lo wale tal tu nunga mai ai si tatu e so se mea tu pala e ola si o mia tatu ile o nga sami me o lange tele lon tama ainga ngata fale isi dai mea taona te lo ele o ngal bunga ni tan faifa le tatu o nga malingi de faifa le tatu mama IMO criteria mena ina ia o tatu alu fana we ngadu du a te long a faifa le fo ia tatu o nga mi se tatu wafu tatu va tele ngal bunga tama tem faina ma vai ya be lo wingala tal long term plans here ta fu sila tu ile tulanga le vama saina tatu foreign policy le vama saina ono lete pe lo ta ina tatu le memo mele tupe alu ka ko yo ya fa malia tatu watina si tila atina tal fengai fa ngale fa ula tina e mana mbia yem fu ma risiteng ya ai le don't overspend I just like spending on baroli last tour sulta sang tela na mu tela ina wa mai actuals we tela na mu te overspend na le suona su fitua na sa ina na isi na tupe facile mana the rest of the financial years tela na mu for el tato statement no knowing isi va en sila ye wa tele tupe mo ya lo no venga ko de mo mi ke senga riske ya ai vele me tu mana mi foi senga o le market na ya jompo bo sa or senga sa venga le sa mo ya te tawona ye le laina le me ngata ile ma lo sil senga ya male tulanga e ta tolo no venga el policy foi mal tula fo no fai ya em fai no sa senga vai ma ke ki we ka inga ya wa pe fai do ko ngong avel senga majenga alu senga su ma ke ki o ave ye ya mele sa war senga sa fai lang mo ko ma ya lan nga do nga tatu sa mo la no winga ya pa ai le va nga ye I mo tatu policies mo tu lang tu la fono ame fai tangata ho mai fafu ya woni ya se ai ta fa tama ai nga ino tatu tangata ya yo tatu ele tatu tofi mai le tu ya le se tala le mananga fa lo malo fa ftai tele ai le tūlanga uma e pe ona saunua malama i toi lupe ia pe ona fai atu ia ua le uma le fia whaalongolongo a o le fia whaafonga fo sa mo lo o whaafonga mai le tātou whilo inga ia ai ono le manu fo I o teimi taua ia tenane fo I o teimi whaatapula aina o le Facebook o lo o whaonga aina e le nei au nanga ia o le mele e manatu ai ia e le tau na o ma noa mawina o teimi taua ia ai watu ia le nei vaenga muli o le tātou mawhitanga ma le whailua inga toi lupe ia se toi pa ia I sau nuanga I siau tu malo ia a o lo mai nai toi aso ia ai le I whaia le lato whai ngā filfilinga ia malanga whaalalo toi lupe nā sau noia ia whaftai tu foina ia a mai se ia lau whionga whaatonu tatu po kalame lau whionga tu la epa whaftai mo le avanoa whaftai mo le amana ia Io I lava noa whaaulo tuina mai. Ia, e watu e se vai vainga. Whaasoa tu e voi. Ia, I se tūlanga o iai. Ia, le nei vai tau. Ia, e wawale si la whio tatu atunu. Ao se ava noa whaaulo. O tu ai le nganga vai male. Ia, I se o tu malo e mai se. Ia, tama whanau o se o tu malo lo. Hoi mpapa au I tu e whio nei la lang. Ya, ai le yo ise, ya, mo le atu le nganga whaafitai. Whaafitai, ya, tupu mai, tamali, foi me fai la unga, e maise, ya, le pule na lua I tinama. I whalitua ma tausi, sauao, ma tamai tai ma unga whaapai. Ya, maise I whana witi. Ya, nofu tatalo, ma le nofu tapua. E maise foi, ya, le au foai.
ma le au mafola i so se au wala yo e ngona lava le mafana le ngata i mai atu le ya sa ilinga se leni ya ale vaenga fai mai se foi ya le sa ilinga se leni al matu i tumalo sa fai Australia mo le atu fa fitaitele ile le nganga foa i male ya male lofa tulai ya fa fitaitele ile tupu mai ya mai se foi tapa au mai no falo polu tofia alo polu to si mavaenga to si papa ya tula to le atu no ya le sa tu tulai ma fa ali lo tu lango le sui fale ali ya le wa ma tu wa ngona ile nganga fa fitai tele ya le tu malo le fiola la gafa ma la lo nofo mai se nofo ato ya e a fale ali ya le nei tatu wilo u faita waso le to umile le ua faita waso lo tatu fa mo le va fo no tatu mafuta le va no tatu faitala ya ai le ma le tatalo le ale wauna ya a mai lo fa tu tuanga ya tu rupe ya wauna male lo fa male fa maoni yo ole tulanga ia le nei vai tau ia le to pose dilo le to tau fai lo anga tulanga wa ai lo fai le rumana ia le nganga le male ma se vai ngai tau fai ai le no folo tatu tu mano la foi le un ol famo mo nga mal tulanga ia le tatu te fai lo ia el tatu lo tu las foregle ia per mai ar fai nga palot fa fitai le tua ia tatu fai lo ia stai o enga ya mo le toile nganga fa fitai au le nei tuaso ma le nei vai tau ma le au anga tu le tu no le venga fininga ya talo la lango mo le sui fa la lilia to lupe on sem lango mo le fast yo palota ma le mo se suinga le lei palota mo se suinga fo palota mo lo sa lo tonga mon ya palota mo le fast yo au nai lo famoni le antunu ya be pauno sitala lau stalinga so foina mai se lau fionga ya man wi tele ya sa mo fa fonga ya yona mai mo tele se mo ngait mai se lava ya utolo ai tau malele ya mtapo ia utatu watunu ya o lo faiva ya ila na fainga fininga man wi sa mo ilo na telenga ya fa so foina li ni tua ras tai ma lo fa tai te no fa lele fo i lau fionga to lupe ya po lau fionga fo i fai pule fa olioli ya o fa le aleli mo le tu malo fai me ma fai wa le umare fie fa longo a o fie fa fonga o Samoa ua mai le tātou whelo inga ma le tātou whaataltan nuanga. Ia e pia o na tautala i le teimi umawai, ia e manao a ili a e whewhe i le papa. Ina ne o tātou wama i le ia vea me manu manuai le tātou penga. Ai ua o lo lu whaafonga anga lo tu malo e tana ne whai o sa mātou whaalongo ma le atunu ia tu sai o fuanga o lo mamoe mitinga la o fionga ia ai tana ne whai le vaenga wha upwhai pe pale mai i swinga o la tātou malo o naunga na ia o miti fo ina ia taulau o le wha moe ai manatu ia ina nei le toe mo se tatu teimi na ia so to toe e ia le manatu e tau peo na ala tu atu pe le lua ba felongo na i ma le fionga le fatonu ia mo se isi fo i tae o i le lumanai ia tatu te toe maua ise feilo inga mātango fie fa penei ai o le alo faiva ia sanga yane ai o le tai ma ia wha o sofia pea moe ngā ruanga e tu sai o
o le tofa ma le la vasinga fo i o lo finangalo ya lo fangia le tua toni manuia o upua fa manuia to ino le atunu ia se ia malosi lo pute se ma ia su o wivi ina ia tau lau o le fa moe awale tu malo ma Samoa ia manino le lei ia te lelo loto ma le finangalo fo i tau ave le fa moe ma tau te talo atu pea ina ia manuia le tau mawhainga ona o lo mātou ai tau malele ia ila ngona le maasiasi la fonga le tai o le atunu ia ai o sa mātou tala le nai whapena ane whapena atu ia a mai le langi se tali tātou te whiawhiai ma nei o le tofa fo i le vinga i le atua pea uma ia le ngā luenga o le alo atu ia i le whainga palota le alawa le tali a mai ia o le vinga o le atua e ao na toi foi manue tele le nei aso fuafuanga a mata i le whenga iai ma le niva i aso sa pa ia ma le oli atu i le eseta ma le aso maliu o le tātua i whaola anga le leile atua i le soifua la le tino ma le anganga ia wha au penga ina i pea le tofa i lau fionga alo lo fatele atu le sau fa inga le siu fonga le tai au fo e meise le fionga i le fa tonu ia ma lo nei foi tangata vai i lau fionga ai te nane foi le fa le tua ma le no falo le tapua inga la tatou vaenga fa ufai le ainga le Samoa al fa tu le tua Samoa o tasi alo lo fatele atu mo outou ai te nane lau fionga toi lupe le nia fiafi fa soi foia le wa fa matafi le tatou maftanga ia o le pipi foi le ia o le tau au le si fonga le tai fo ma ia soi foia ma ia manuia le fiafi soi foia ai soi foia ia tono le na ua longo maua fo i le whaafonga anga ia tūlanga o le whaatalenuanga ma le tātou malo e pe ona iai mātango fie le whaalongolongo atu e tēnā ne whai o sautou whaafonga ia i anga waa fo ia manaunau ta inga o le tātou malo i le nei whaatalenuanga ia pe a whai e to pule ia le lofa o le atua i ala i whina ngalo le tu malo ai tu lai mai toi lupe ono semo mo le wha moe lea ia toi fono wha pi a wale talo sanga fo i ma le au ngania le uso le fionga ia toi lupe a wale tu malo ia ina ia whai i le anganga pa ia o le tua lau filfilinga ia fili a se anga waa ia wa le atina enga o fio anga te tasi ma le tu malo te nane fo i o le fisoaswani mo tātou atu nuu whaaftai whaafonga sa mo o poto i le nea fiafi mau tātou walala ia matu le pese lea to vai foi o le tātou maaftanga i le nea fiafi Fale pui le tula fono pe a esoria de la tiro alla tausanga o le lua fe male valu la tula fono le fa ava e wa e pepelo aia ua e tale pe iro fa ava e male tau tonga le tua e se sai e ciao bibi le tua e soria o lo yona vai
manino ele ilava ole tula fono o ele fale anganu e fa asaina ona e fa atau atu be fa aini awala palafu te ilonga lava e palota umasa moi se manatu aolea le nei me wa oto faia oto pasi lava fai ai to fainga o ala na ele a ole ki a polo e ngoi ko fa o mea kolona mahalo ile mutu pepelo saule e a elo ela tiro ala tau sanga ole lua fe male valu la tura fono le fa aba e wa e pepelo ai a ua e kalepe ilo ufa aba e mala tau tonga i le atua e society bibi o le atua e solia o e ilalo yona vai sa inga va ama lolo si etau ole taua e no si alo wingo alo fatu masamo ato pui pui alona sa ola tonga mai le anga le polonga Samoa tato tutu fa atasi Ave esse de malo alemano feai Olonga io la fa now ile lumana imo aso sao fa o esse lo ya tatawe o ile fa va va Ela tiro ala tau sanga ole lua fe male valu la tura fono le fa ava e wa e pepelo ai a ua e kalepe ilo ufa ava e mala tau tonga i le atua e society bibi o le atua e solia o e ilalo yona vai
tuana e ole tua sa o afetai ya ile va fata fata sabo Tatu taimi ua tasiri minute te aineli tulaiva. O se toe vaai iai i le whaataltan noanga fo i malutato malo whaarongia le neia fiafi. Ia pe toe reflect iai tūlanga umana. La oto mailana o ni nai vaenga e te tawao na whaalau tele ia. Ai e pise i o le naua manino ai le whaafonga mai. Ai ona o nisi fo i e pe e tuk fesili na tau maau atu ia lato comments na mai. E pe o fōlinga mai o le whina ngalo o le whianga e atoe lupe. E pe ina ia tā uai. Le tūlanga le wei tātou yaso nei. O le ngā solo tātou tangata ia tunu ue sa ili mālo ai ona o le tau mawhai ina ia ati e o tātou ai ngai Samoa ona o le 5 vai. O le ala o te tala le avanoa lea ua lewa. Ona whengai tātou ma whemalanga i fafo. Autoba i fafo e sa ili mālo ai manu no foai. A lera pe fōringa mai, ua te tala i ma le avanoa lea, e o atu ai, e o mai la tangata Samoa i fafo. Ai o atu tangata ese i tutonu. O le winga la o le saunuanga al tātou malo, le whianga a toi lupe pou. E wao na ma mao le sila sila i tūlanga e ono ali mai lumanai. E pe o le fesili le nana toi wha manatu mai e toi lupe. Po le ase fina ngalo tangata Samoa, lai Samoa. Po le ale to ai ngā Samoa e fia soi fuai. I le isi fast food tau sanga o lumanai. Le isi ono se furu po le se lau tau sanga i lumanai. Po le ale to ai ngā Samoa. O lona winga. Le nā lavana manino le saunuanga le tātou malo. Ana le leio nā tinae. Ia mea umalama e lo tātou atunu. Umare whainga malo na taitaia. Le lei le whaasoasoa ina o le whainga o ngā luenga. Le lei le tapena ina o mea umalama e whaatino ai ngā luenga. Aua le so ona whaalu wale ina tupe. Ma aua le pule sa o loto ai le tupe i tūlanga le ma le lea mio tonu. Ai fuli ane wha malo sia i tūlanga i ngā luenga. Ia no nofo ai pēo tātou tangata ma ngā lulue ai i le leito tongi ina ua tele le tupe sefe le leima keti i fafo e lau i ai fuo wha ele leanga ma whatoanga ina i toe tele atuai le tupe i tutonu. Pe ia ona sau noa toi lupe. E le isi Samoa e fia sau i fafonu. Le ae no fo umai Samoa. Ma atia e lo tātou tunu. Ia. A o lea lae fōringa mai e matango fia tele le whina ngalo lea. Ua lewa ona matala le pāle e o mai e o tātou tangata sa ili mālo atu e toi atina e le tātou tunu. Pai fo le tala o le tupe o le tātou tunu ulena. O le 5 se lau, le 1 se lau miliona. O le tupe, o le tautua ai tau malele lea. Ia.
A o le ase tupe na to tongo I foi ni ati na en fai il tato malo I le nei fast food tausanga. Nei se mea. Le ua ma le pere turisi na wha moe moe umai ai. O na tau a pātu le to e tau ta tope mai nisi mea. E fua I ele fina ngalo. Ai e ma fua foi e ile se senga o fai pisinisi. Pe o na ma watu nisi foi o fina ngalo te te. Ile tātou malo wha arongi el te mi na whatal noi nai. E pe o le tangata le e lafi mai tua o le ngole o penga te whailangi. E le o ieise ata o na fofonga na whaia e le atua. E ilo ai e toalo na loto e whaali mai o na fofonga mai ia mea o ilo na loto. Ia. E pe iau inga vea fo ia ta maiti. Ia ilo mai ina ia se tangata tau whapopo. Ia. Mai ua ina lau vale mai le tātou maafutanga I le nipo. Ia. O ia tātou te ilo ai le tama le to ina ma lo matua na o ina le lei. Pe iau le upu. Tama tangata e whawhanga I talama upu. Ia o le tama le manu. Ia. Na usi lo fia le whai ungore. Ai pe o le winga la o tūranga ia. Le ese sengo fai pisinisi e au tu waa le atunu. O tangata fai pisinisi maisi atunu o le nalolangi au fiai le au papae o nisi tangata fai pisinisi mai nisi atunu. E la du tau sisia le lei wha amai o fai ngā pisinisi. E ala lea I le wha amalieina o tū la fono. E whaatino ai pisinisi nisi atunu ese. Ai o saina. Ia le au manino ma mautinoa le lei. E le ai masasena o teuse tupe fale tupe ale atunu. A iai lani mai fina ngalo whapena e tu fesili ai. Ia, e salawa I le fesili. E peila o tali mai ai lātou e pie fōringa mai o lo I le tuanga vali. E le ai e pie fōringa mai lo u manatu ma e le whai tu au fō. E pie fōringa mai e leo se whai longa lanu e pe o na saunua le na te. Ai o lo tau tala le manatu a ngā I le ese senga o whai pisinisi. O le isi fōi mea ua manino le lei mai loa. E pei o le whai pisinisi a saina e le sauna o ia. O lo o iai se corporation I saina ai avatu se lantu sui se to tasi. E pei ona sila fia le whai pisinisi o lewa nei Samoa. Le ua toi te tia so o le taulanga ato o tutu solo ai ona. O le sua whai whai pisinisi na o Frank. Ia. E to tele le au whai pisinisi o lo ngā lurue whatasi ma Frank. Le ala sawa na o ana pisinisi. Ia le ai maua. Ia le tele whai o tau mawhawha le tonu. E watu e le kampania le seina lea. E pe o tanga suka na maua mai sa la whai. Ia. Ma nisi whai o loa wha le tonu. Ia e makwai whawhiki o ki ale pare mia inga ua. Tau tarangia whai le whanu nā mea. O le se sanga na whai business. Ai le ai ma se upu ale malo le na tūra I mai pe tā ua mai o le vaenga wha upu whai e pui a ia te tau o tangata. O tele o tue tele tonu au ia le nā upu. Pui a le ai a te tau o tangata. E si le pēr whai ngō o se vaenga wha upu whai e kalepea le ai a te tau o tangata. Ta lepe mo le nofi le mu o le atunu. O tūranga nai te tau au na. E manino le leile wha soa le fionga e toi lupe. Whai fuafua le wha o ngai no tupe. Whai se plan fo ngale I le ai mamao ma le sila manino ia mamao le sila. Ona wha ta o toile.
E moni le ia le saunoanga le tātou malo le whianga tui lupi. Wa mafua na whapea le taulanga. O na o le whato a whata o te atu mea sa te tau na whai mua mua. E mo ia na iai a la paipa la popo a sai ai. Ai le whao na whai. Se le matango fio le whaasoa le tangata na oa o ina le lei tūlanga whapea. O le malama le o le fia mau i tutonu o le mau te whono o le atunu. Ia e me se foi la. Le tau mawhai atu o se foi ta mali o le atunu i te mina tūla i mai i tofi mau lulunga na vea masi i o se tasi foi o matanga luenga na wha moe i ai le atina enga o le atunu e ala i ngā luenga ese wha le lei ai le taulanga ma le atunu. Ia e whai foi i me valea. Ioi. E se le mātango o fio o le whaasoa ma le sasaa mai o le. Ia. Ai meise la. Ia lana e pia mai o sona fina ngalo le nā wa ai mamau. A wā a whapea o le isi 5 tausanga o le a whaia mau to wa mai i tangata mai a fio anga i tua ma salawhai a ngā i le tarawhata i o pia. O le ate le se wha le tonu o le ai le taulanga. O te taulao na sila le malo. Ia. E whai se taulanga i se isi vaenga o le motu. Toi wha au se taulanga i sa la whai ia. Ina ia awana i toi o mai mamau i sa la whai i upulu mo whi whaatawa inga. Tūlanga wha pena. Wha tutua i moni ofisa o le maloi. Fuafua ngā rualu mamau nā o loo. Wha ta oto e mawhau ata mamai ma i la tau e alo lofa moni i le atunu. Tūlanga ana nā e tauao nā. Fuafua i ei le whai ngā whilwhilinga. E le ngata fo ina o le i tūmalo le whionga ia toi lupe ma. A o le au te lenga o le atunu. I la lato whai ngā whilwhilinga. Se le tāu o le nei whaatana nuanga na umatune. Ia ono o iei a tātou pese mone mana o tālo sanga mai ai. Ia o le ala o le a alo atu. Ia le tātou ai tia whaatino. While the world looks upon me as I struggle alone, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, got a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy, these clothes are not new. I don't have much money, but Lord, I have you, and that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord,
for your blessings on me. There's a roof up above me, got a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Sefulu mo reo no minute te ainei le tulaiva. Ia pe ona whaamuri eino fo i finangalo, nisi o lau mafuta ntaro sanga ina pese mole manao. Ia ai le nganga whaaftai tu sai fo i o finangalo e na whaalia. Ia mai whaamanuianga fo i tu sai o le tau mawhai a le tātou malo whaarongia e ala. Ia e le pālota o lumana i nei. Mau atu i nisi fo i o whailoa inga la au mafuta. Ia pe o lo fesilingia i e longo vii te pora, mori talo. O le tali o le fesili longo vii. Io e o te pora o le o lo ukasin. Ia o salopo e manatua longo vii le atali o mulitalo iuma e ngoa ia kilifi. Ia o le urumatua la lea si o ankole na o kilifi. Ia le tamaita ile o te pora. Ia te le lope isi si vaenga ono te whanau te le fesili ina nei whainga tāo na maua mai e pola le fesili longa vi ia le o whaapupu atua. Ia o sto ina le nalo angkol ia to ina matua o mulitalo yuma le sa nonofo masina. Ia pi se iua pa i fo ile le tanuanga i le vaenga ina ia whaamaria ina fo i finangalo o le tātou o mafuta. Ala o sa vale atu le tātou te misfuru ma le valu minute te ainele tula iwa. E se le tā ua i le whaalongolongo. Masalo pe whaapea fo i lau whaafofonga mai. Ma o oi foi ate oi le tā ua o lau whaafofonga. Ai sa saa mai ia te oi ia le ata mai o se na o uina o iai le ata mai lea. Pe whataltanuanga manisi fo i o whaipule whaaureoli. Walua nei taimi o whataltanua atu e le uaunanga arsi ufonga le tae o fau le fionga ia whauo tielu. O le sui whaipule whaaureoli o lo o tau wā mai i lalo le whaamaru o le pe fo linga mai o lo o a vea ma sui palota taito tasi. Ia a o le nganga lava a manuia le wha moe ia o na li liu atole i le fast party. Ai o anga vaa mata mai e pe o na maua mai i le whataltanuanga i le teimi mua ma le teimi lona lua o le fionga ia whauo. O mea tau tupe. E se le matango fio le whaalongolongo i le se saa mai o le sila fia. E whapena foi la le nei a fiafi.
Tua i whaamariaina le whaalongolongo a lo sui to tas. I le tala noa mai a le tangatana awa oina le lei e tūranga. Ai mise lai pe o na maalia e le saunuanga whaafesili a le whionga le whaatonu o le nei au unanga. O tua i ngā anga waaia o lo mana mia le lei e o lo tātou tunu. O le whingalo le whionga e pi fōringa mai o lo whapea. E wha le tonu lama tu la whono zata pena e le malo lea ua malo loa tunei. E lima tai ai tūlanga o pisinisi ma whatawa inga i to tonu, i le to tonu ma le mai whafo. Nea zate le ai le whai la piki a mingska ma pūlenga ma kangaruenga. O le ala foi lea o le sa o loto ai le tele o le au whai pisinisi mai whafo. E whaatino lava le whai mepe pi o ma le malo corruption. Whaaftai mō le sao o le malo whaarongia le ni aso. Tātou tāpo ia lo nāra whaiwa. Malo, whaaftai i le whaasoa lau whionga le suafa. Moni le leia le mata atu i ai i le whaafonga anga le atunu. E so se mea lama o lo tanu mai ai le amio le tonu po ni mea leanga. E fiu e tau fuli. Ioi. Le nei taimi umi na ta alo ai nei tangata i le malosi o le atunu. Ai na matua i whaapongi sa ina i lava le sila fia e le atunu o mea leanga nei. O le mafuanga vole na o le tinga ana alanga atu. Alo tutu maua le lango anisi. Ia. Ona masalomia lo lea ma ia le tūlanga e pe mauti noa ai. O ka mala ai o ma onga i siau mesitif. Le mono atu o le. Ngā luakua o le sui o le malo. Whaika waku le kaifia. Ia o na ngua lea. Sau ma le lango. Ma whaupunga e tau talanga luenga. Ai le ai ase i whao ngā le leile ma fau. Po le ale me tua i ai. Le ma ona i tupe. E peila o le tau wha umaina o siau tama i reflecta nga i le tūlanga le pe ona a mai eia maua atu i finangalo fo i o lo i lunga o le tātou maftanga. I le ese senga le nā o whai pisinisi. O le si mea lena tā ua e loa i le ese senga. Lena tā ua e le tātou malo, le whionga atu i lupe. O le tau ma whaile sa mua e whaile le ati na e po le tonga nonu lena tā ua e le tātou malo i le nia fiafi. A o le luatu la le luatu e le whai pisini saina e luatu ai mana o le whanua toto malana nonu ave e le ngatala o le ave i whawha watu tupe toi ave le saina i saina le tupe. Ia ai matua i e sa oile pese lena a le li voilo king whai popo le nai tā uai i tūlanga wha pēnā o le tangata ule lava e mokua i ngau i ia ia sa mo e le o tupuru ta mau ainga. Alo wha pe maitun ma whono ela matai rata. E eisi o tamai manatu wala na tupune me uma wa le ai le iai se whainga malo. E angaia le malo e fsilingia le a meutono mea uma le la o tūlai mai le fast
le ua pupula mai mea sa tātou iloa na o se. Io e moni le atu ma fono. Ai amanatu fo i lai le mafuanga o le ai o se i tueanga i le malo. Ona na whaatonga whalea o na whaitawina pālota i te mituanai. Pālota ua mawai atu. Ele ia miotonu na whai le pālota tusa na ngaoi fo i le pālota. Ona o le manatu. Ia aua nei toi whaalame la beina e se i tuangai. Mea li lilo ma mea whaale tonu. O lo o mawhau ma manatu e whaatino. Ia tasi lava le pāti e te ia le whainga malo ma le tunu. O na whaingofia ia. Le a o tau. Tele me o whaingofia o na whai. Tele la ngā tupe o whai. Le anga le whaasoso ino tupe. Ia. Se vai le whare pui pui le tanu malala. Na amata le tau whonga e uma le 5 miliona. Ai uma ne le whare pui pui. Ova mar korsu milonga. Tūlanga lana. A le ai a la langa tangata. Tau talanga luanga. Whai fo i lesi whare pui pui. Sole tūla whono le whai. Ai solo mua i ta i na tūla i mai ta i al whainga malo le atunu. Le soli tūla whono. Ano se ngā luenga le a se a inga e le se pe mita i whaia. O le van whaasala. E se vai whare pui pui i vai aka. Le se ata. Le se pe mita. E le i whaia se tau o whonga i se kontrarate malo i whaia le mea. E whai mai e vane i a pangotae whaonga i ele lantu teimi. E se fuafuala i sa unuanga le wha vaia. Manatu wha tamaiti na ta ina i le malo. Eo e. Tūlanga lana a tatou le ala o tau wha whafonga ma o ma wha longo atu i whina ngalo. O e fo i olo oli mai mo le fia a vea ma whai pule i le maota whai tūla whono le atunu. E se le matango fie. Whai ngā tali ngalu le tātou atunu. E whai pōngi sā. Ale o tala no sa o mai a le insinia. I nā tūra o mea. O le nā tūra o leone o ne taulo se me malo. Ke waro leongi. Koe aru ese. E le nofo. Whaonga ina nā upu. E pe on sau no toi lupi. E tau loa ia leone se maa, ia toi tawhia ese. E pe o upu whaingofia ia o toi whaalau te le inaima. Le reflection anga ili tana noanga ma le tātou mano. Ia rengela o aku whakaringaru a koa, la watu maa la popo. Ai, o lewa ai wha insinia. E iai no fuanga ele te tau ona whaataringalu. Tu e whaatupu leo neone. Whaarea le, ina i awane aia le, ele matutu. Ia e a karingalu, ia e whaki mai ale le ngalu la poa. Ia, e laki pe ale pakaku ilungo se whale o se a, inga se ala ke le e momori iuka se ngalu. Tūranga lana, whaamaria ina le whaalongo. Whaamaria ina le whaalongo. I le tala noa mai. A e fo i o lo nau alofa. I le tūlanga o le taita ia o le atunu. I le mele ina fo i ngā luenga umana whaatino e whainga malo le iei nei. Ia e peta iane. E pe ia o na mai le whina ngalo o nisi fo e o le tātou au mafuta. Ia, ona le tūlanga na ua mafuai ona le aise ai tue angai o le malo. Ia, ona le a tātou te manino atu i le whaatonga whaleo na whai o le pālota i lua fesfu matasi. Lua fesfu ma le ono. Te le whaale tonu. Ia, ma le tūlanga lana o le wheliwa ingo o ia tū la fono, mai ia tū la fono e whatatau i whai ngā pālota.
Ia ua ova kula fonga. E pei foi o le mau al tātou malo. A ngai le tūlanga o onga. Ua mafule whaale lei whale a onga. Ia. Teu a ngai le whale. A e oki a koa le ango whale. Ioi. O le isia vaenga e tauna manatu ma mafa iai. Awai e te tau foi ona si itia le tūlanga o le anga vaa o e ua vea ma whaia onga. Ona malo losi foi leo o lana onga. Te tau ona matua i mawalulunga ni a oa onga e a oa o ina ai whaia onga. Ia ona le lei foi leo o lana kili vaina o luna tamai whaia onga. Ina ia le lei foi mia tamaiti a onga. Ia male maule na. Ele teitei ona lama whai au. Ia le ata tu whaalonga atu. O mana whaale leia ia whale au. Whai atu ia whale au. E pe ua ngai ngā luenga ina ia whaale leia le whale. Ia e matua o pū wale anu whale. Ia. Ma le talala na e whaanono ai. E leo ausia e le tapulaa o le ata mai o whanau i nei aso. Le tūlanga o le teimi. Teimi umawai. Ia. Ma tu fo se isi pese lea awa ia lau tō whita whaafonga mai. Ia. O lo i el tātou song request ia le la whaafonga mai lo i. Oh
Lua se fulu mar 5 minuta ni tāle o le tula se fulu. Ia e leo toe mamau fo i se teimi o le tātou mawhitanga i le nei pō. O whina ngalo nisi fo o leo mafuta i le nei fiafi. O lo whapea mai a matalele Milford. O lo manatu ia i ia tūlanga leo o tele ma le anoa noa i solo tūla whana le JRPP. E le te tau o na whaatau nuu le whainga pālota. O te tau o na ave ese whaamarosi le tofi parimia. Ai tu sao i lima o le fast. E ilo ai se isi e anga waa mo le tofi parimia. Ai ana o nisia tu nuu matalele. Bo levo na whaatino le melea. Ai ia si avatuale finangalo lea. O le finangalo avea au pesta. Whaftai lau fitalinga. A fionga toi lupe o lousau noa manino. Ma ua tau na manino le malu i ai o finangalo ona o tu tomai ya o ina le lei. Whaftai tele ai o mamana o tele mamalu. Ai langona ma le whaftai lo tātou tua ina ua whaau le whale ia te oe ia e tūlai mai. Au na mo Samoa. I o ngata silfitea mo le mele le filflinga se utu malo. Alo whangia Samoa o lo mo mia o tau sa sa atu ta mau a inga o lo o tamaya o ina e tina e isi o tātou malo pele. Manu tau mai langi mo so sao. Vi ia le tua o na ua longo i tino matangi le ne port kalama matango fia whamnuia Iova e a te utau o ta mali mtupu mai e o le whaafoina. Whaaftai. Manuia foile e seta a mea. Whaaftai. Ana kose sue foina e ilo le lei lava le tangata o ina. Mausali le mawau fau le poto ma le fausanga ma le whaamaoni lona loto. E sone e saunua mai e saunua mai lava ua umona whaapaleina ma o ina i upulei ma upu e tau na wha o ngā. Ia matua le taiala o lo soifua ma se ola o se tangata o wina i le amio tonu. Ma na il saunuanga le tangata ua i le poto ma le ia malo whaaftai. Tai ana mo le finangalo. Ali ma le manu le mistoni tau vau. E le me le ngaluenga ua umo na fai. Ai olona ua fai whaapati. Ai le whaia i le ngang sao o ngā luenga le malo mo le malo Samoa. Malo whaftai i le whinangalo lau fionga le manu. Puawa al fosio. Ma ngai e whanea onga e le ingi whaia onga. Sao lele i oe, moni lele. E le ini a tātou tupe mawai i whaia onga na tupe alu. Whalea onga e ai e la tau tupe. Ai le anga whai. Maro hele. Whaftai mo le whinangalo whaalia. O lo whapea mai o hana. Sa o ai loa le whaasara launga o maliu. E whaanoa noa lava e whaasilsi. Oi, sorry. Ia. O le whinangalo le whionga ia pi. E tele lau whai pisinisi sa laia i ai la piki. Tā puni pisinisi matoe ngungu lava. Lea la ua maua nei, ma whaali nei la piti i le keisi lea a mātou whai pisinisi o crime. Lea ua le alungungu, le whai pisinisi mai ai asio mātou atinu i Australia. O le atala lea o le la piti, lea sa whai le tosu tausanga le pūlenga le JRPP. Malo, mānaia. Ia, sau mo lesi sound request i lalo. O mai le nei vai puna. Ia. Io e moni le ia a tanga ilai le finangalo le e pe ona o faitau ina atu. Ua te tau ona le whataunu ina se whai ngā pālota. Ona o le tele o le corrupta le ale vaenga lea e tala pepelo nei whapeo lātou e puipuia lea ia tau a tangata. E pe ia ona ia ele manatu ana o nisi atunu. O le vanga whakingo le mea lea.
ai mafua ona e le whapeo te e le whina ngalo o le tamali i fo ina. Ai ona o le vaai fo ilia. Ona ua o mia e le paua e to tasi. Ia vaenga e ono whatino ina le tūlanga lea. Le whaila e toi maua le isi whina ngalo ali mo le manu. O le isi ia fo i vai ngō nuu mai tu malo o le nau i le whaia o whale aonga. Ia o nā tili tō ea ia leo le HRPP o wā e laka lo i le pāloka koe o ifo kope ifo ngi ngā luenga pepelo mangi au wala. Ia, o le mea le nā o le iai. E leo toe whaane nefu ai le sila ma le mata le atunu. Pei fo ona e sa unuari ma le manu. O le isi pese mo le manao o Minareta Singh. Pe mwhai ona tā mai le pese al puni ala ma tangi le atunu matango fio ia le lei o le a whapena ona whai. Tā lofa whai unga ma lo lava. Wa mai a lau fionga fo ima le nai tu whaftai a le mafuta mai manuia tele e seta. Tu loto pen se wau sa ole le saunanga o whanga le RPP le pawa ona ole le ai se vaenga e anga ina le malo o le ala foi le nā o makua whanga pea tupe o le tunu ina ia mawhai e pea ona tu maul maru se anga ai o le toi pungsa tangata wa atia ila vai le RPP o la tu ai nga whaftai le tua o le ua whaai lua lo nā nganga ia mana ioi e pea on tam whai atu tu loto e i le tatu taltan nuanga nisi wha o whina ngaro na mai. O le tūlanga le nā, a wai e pei fo o le nia tunu. Wa lewa o na whawhau o le Democratic Party ia se me tuli e se eitra mai ai le amatanga o na whāntau sanga na se mai atu nei. Le whai ai wai na walu ese ia isi toi ino drum mai le whare pae ina ua manu malo le amio le tonu ua ngaui ai fo i el kem kalasi i le palota le nei atunu. A le hae tau mawhai e impeach ia sto ina. E pia o tala e fo i muri tai i me wha porki. E ko impeach o la walu tamaroa e lo na inga. O sa moala, wa lewa na tau na whatūlanga i ele mele na. Ai pia on tutusa o ma manatu ma le whina ngalo tū loto pan se wau. Wa lewa o na pule ma le sa wā le vaenga lea o le whapea mai o le vaenga e pui anga taua tangata. Ia po le vaenga e tale pea ia taua tangata. Lewa una o lanto o mia le pawa lea. O le o toi mawhai ai fo ia le malosi o le whaamisinonga o na tūrai mai ala tau e whatino le mea lea. Tu watu lai tangata lau telo lea tunu o i le aila. Ua makua i sipi a le kālaringu. Tu loa le uputo ia so e fuina. Ale me moni le na. Ua whaapele le tupe, le tōwha ma le whautanga. Ia po ua whaatau fo i le tupe. Le a meo tonu. Whinanga, ale kua, ale kungu sole whai mai o le kungu loku. Ai ua matua i ngu e tau tala i le a meo tonu. Ioi. E pe au lau talana whai le isi whai whi au i nei. Tere whi whai. I le lango ina e le nā whai whi au o le Palestine le o tūlai mai nei. Le urua i vai aso al Palestine le tūlai mai nei le nia tunu o ma le tolu sifuru ma le fitu tūla fono na ia sai nia. Le whaapukunga whaila o tūla fono e whaapengei mai. Rei aru pengi o ma whaapuku iru. Ai la afia e ma le tūla fono o umana saini e lango ina i Amerika. Atu nuu
o loo whaatinoina le opposition. Ia. Wa le whapea o le la te tala le whainga o le opposition e Amerika. Ia le mea la wa te tala. O te tala e si tete o loo pūlea le Democratic Party. Tol se lau, ia masalu o si lunga le whainu mela. Le anga e po le lua vai se taluaina mauai fo le nā tūlanga. Ia, tol se lau ono se furu afe opposition sua umana whai i le ulu i taimi le nei o plestene le ufa. O iei. O le whaanonoanga lana te iaua te le mi ngā fwoi mo le upuna whai i le whai whiau. Te toi feel sorry for iei. Ia le whaalawe. Langa e lango. Ia whai e lau tala. Ke o whori ko ke la unga li le mea kongo le kuali. Ai ngai ko ke o lango le au whasi o tangata. Ioi. Ta wanted to look to iai. Ioi. Ia ona e o le vai il tatu taimi lo to e mau. Ia o la vai ele tala noa. Ia ai se whanga solo atu ia pese mo le mana o fo i nai tangata pe ona talosanga mai. Ia, o le nāsau tō whaafonga mai, ia le pese whana tālsanga ina le tamai tai o ana. Ia la so ilo ma le pese al punea la waa, ia pe ona tālsanga ina se isi fo i o tō whawhine o le tātou au mafuta le neipo le manatua atu suafa. Ia, ai e whatalo whātui ia a inga iwa tani elu.
E pe te sila fia mai a si o nei fo I toi ina vai a inga. Ia. Po le asau sila mai ia atonu ai pe sawa o po tau so o toi ina. Ai whaftai te lea a inga iwa mo le whenangala fo e peon whaalia. Ia. O si mai lor whaafonga. Puni ala waa ma le pese. Ana kose. Ai mai iwa ia Yesu o le toki. O Samoa, o le atunu tofi. E le The o sa truckers tunu are Italiola. Fa ese ele ngalo le nu upele o utofi mai le atua sili sili ese Samoa leto ala lo ufa sinomanga totongo tatupu maso solo haya a onle ngafa se ifa apo uli ulinga ile ainana uao Samoa le atua o malama se
Io tasi ni minuto tale ni tula se fulu. Ia atono family ina fo ia finangalo o le tamaita ia mina vera sinke tu sai o fa fianga le kunia lava ai pe ontar sanguina. Nai to sala siusta ia usil va fonga o le pesel nei a mauto tasi pe ona e finangalo iai. Ia tena ne fo le fita fa fonga le atunu. Whawhelo e atu le whatasi mai o si o teilo e te vise lea na talo vadia o a mailo tui tūlanga. Ia. Whawte tele a tā ua le vaenga lea pe ona e sao mua iai. Mo onga na ina i sao mauli le wha mue mue ngao lea tunu e pe ona e sao mua ula le murimba ma po le whala. Tā po ia whainga whiriwhiringa si o tātou tunu. Io e talo ana ina i awane i la langa ni mala ia toa e ni manu a wale wha moi moe le tu e whaftai le whatas mai e te vise malu whinangalo fo e peon wha lia e wha malulu atu i na yo te ia o wha i unga ia e tena ne fo o rosa ia ua le a ula kako kaimi o le ua wha pei mai le Facebook ia so e foi nam tu la e po o malu taimi popole ai la i le tātou wāno nofo i na nei pia mai ua
whaapito manu ia tasi se. Ia me siri losa o mga kaako la wale. Ia, ai, si te u whai unga lea whato a request mai ane, ia talo whai dia. Ia ole lamal tātou taimi. Ele manatu, ia aso whareile pe au tau toe tilo mai a soe foina. Ia tātou toe wheiloai. Ia, ona whatau nuu leo tau whinangalo. Ai, mo se tali atu i nisi fo i o i nai toi se kone ai e to toi o le tātou i tūla, o le tātou whai tūla. E pe ia o le tātou porkalame o le sa awhia le whai oa, ia whai ua tu ia i se langona whapena. O whalongolongo to toa lea i le usunga o le pese le vi i lea o le fast party. Ia pe ona usuina me li lea o mauto tasi. E le whanau noanga i le tele o fulinga masuinga o mea o le atunu. Tātou tū ma tātou wanga. Ia se whaafonga fo ila i le upu le sui mai i e mauto tasi. Fili i le vau se uanga maa. E nei te i uwhape mai whinangalo. Ia, taria ia mea wai i nei aso. E le whapenalo umanatu. Le anga e oa i tamaite mwhai ana o e tā whao le vau. E le mwhai na on tamaite tā whao na ngātai whale e fito i tonu i ele upu. O le upu monia e pe ona whawhatua i o tātou tua a fili i le tai se uanga waa. Le anga e le tau tai uma le atunu. E le mawhai ona e alu i tai le taimi lo wao le taima ngā lua le sami. Si vanga nā le tau tai mahata pala. Ia na mawhai lea ona. Ia ai, le fo ila o tau mawhai lea u whātu pese ia la iki ia kasi mea ia e kingola ikiki mai fua lea li whakpese lea o koe inga fo, o matua. Ia le tau mawhai li liu upu o le tātou ngangana. Ai mise ona ngā upu na whawhato i nei tua au mawhai. Whanua noa ia le loto. E whaai ua tuai whapena le tātou porkalame o le sa awhia le whai oa. I nei toe sangone ia o le tātou maftanga. Ia, e lea i e te tau ao na tilo te toa ia i lau whātu pese. Ia, i na ia tū maupea le lololo ma le mātanga o fie o upo o le atunu. E le o le fili i le vau, o le fili i le tai. Le anga e so stangata e mawhai nālu le vau. Se vanga nā ua se ai. Ia e a se la le tangata ta mai utele i le vau. E su e ale vai tafe. Nāne mafo anga e lena su ale vai tafe. Le anga e tau ale vai tafe i le sami. Ia le ole nā tilo i lunga po vai eindi se laua manu. Ia mataloa, ia muli lo le me lele i laua manu. O wai le se laua manu e lele e lele le laua manu anga i le ngātai whare po le sami. E sa ili mai tau mafa a wā manu o lo i tosivi. O le sa ilinga le nā o le ala e tau wale tangata o se i uta le vau. Ia, nā ilanguna nā e whaai ua tua li tātou porkalame. Ia, ale sa awhia le whai ua. Ona e wale lava sa tātou te me tātou te whaatino i nai lea maenga. Ai, ia, ona o le asfareile le isia tātou aso e tātou te ma. Ia, le aso tonua le nā o le aso maliu. Ia, ai, mō le nei vai aso sa sili, ia, ua matala noa ona le tātou IT. I le tele o pese lotu e tālo sanga ma request mai. Ia, ona whape mai leo le whaton. Se pese aso sali le ngei aso. O whatu, ia e a foi, e wane ingalo. Leanga o le vai aso le nei e wha mamalu wha aso sa e isi e tāpo inga. Ona o le vai aso sa sili. O le vai aso na anga tuai le li whaola. Ia, i lana malanga wha atupu Yerusalema. Ia, e tainane foi o le amatanga o na puapuanga. Ia, malori i Kilieta, whaavi. Ia,
e le ai o le ai a batu mea moni te tau ana tā o fiofi a whai o e ke le sida fia fo i le upu ia ai whaaftai mo le whautuanga manuia fo i le pālota ia ai whapea fo i le eseta o li mai tātou toi wheiloa ia i se tai au mua ai ia manuia tele le nei pō le nganga whaaftai e tusai o le langolango mai ma whina ngalo whaalia ia moni toi le nganga whaaftai whamangalo mai fo i se aleu o lautou o auna ia ai oso pele la o le tua totongo malama ia e tapu e ai ia le fia ola tautua ia wale pa ia o lo tātou tunu ia ia manuia tele le nei pō manuia le whai unga o le aso i fuafuanga fo ia i la tau o tau whai ui fi au mga ruenga ia te nane fo i o le nei vai aso atoa ma le vai aso asili ia so i fo ia ma ia manuia le pō.
atua